Ӕмӕ, дам, нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн. Уӕдӕ мӕнӕ ацы хъуыддаг куыд ӕмбаргӕ у? Цы та федта Юра Хетӕгкаты Къостаимӕ разы цӕмӕй нӕ дӕ? Мӕнӕ зӕгъынц, Уӕрӕсейы лотерейтӕй иуы уӕлахиздзау сбӕрӕг ӕмӕ канд йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма мӕхӕдӕг дӕр сагъдау аззадтӕн, цас рамбылдта, уый базонгӕйӕ. Зӕрдӕ цӕуыл фӕлӕууа, уыйас у, Юра. Фӕлӕууа? кӕд мыййаг ныллӕууа фырцинӕй. Ӕниу ды куы рамбылдтаис 607 милуан сомы, цымӕ ма фӕрсмӕ дӕр искӕмӕ кастаис? Дунейыл зилын уӕдмӕ баруадз иу ран, фӕлӕ чи у, чи йӕ хъул сах кӕмӕн абадти? Хӕрзхуымӕтӕг кусӕг Магнитогорскы заводтӕй иуы. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй-иу лотерейон билеттӕ арӕх ӕлхӕдта. Кӕддӕриддӕр ӕй уырныдта, искуы йыл хур кӕй скӕсдзӕн, уый. Афтӕ та ныр дӕр. Балхӕдта билет мобилон улӕфтуаны ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдыдта. Тираж куы ахицӕн, уӕд лӕмбынӕгдӕр ӕркаст йӕ билетмӕ ӕмӕ йӕм кӕсгӕйӕ баззад. Йӕхицӕн 300 сомӕй фылдӕр рамбулын ӕнхъӕл чи нӕ уыд, уый ӕхцайы бын фӕци. Цыма йӕ куысты мыздӕй уыйас цал азмӕ ӕрӕмбырд кодтай? Уый дӕр банымадта хӕдӕгай. Рауадысты йын 500 азы. Ныр ӕрыгон нӕлгоймаг хъуыдытӕ кӕны, цӕуыл бахардз кӕна йе хца, ууыл. Ӕмӕ-иу фӕрсгӕ дӕр акодта, фӕрсгӕ? Бӕргӕ акӕнит, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ йӕхи нӕ рахъӕр кодта. Нӕ йӕ бафӕндыд, закъонмӕ гӕсгӕ йын уыцы бар ис. Бамбарӕн и, арвӕй афтӕ бирӕ хца кӕуыл ӕрхауа, уый, фӕлӕ арвыл ӕндӕр диссӕгтӕ дӕр фенӕн вӕййы. Иуӕн дзы ӕрӕджы ӕвдисӕнтӕ уыдысты Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайты, стӕй Хъӕрӕсе-Черкесийы ӕмӕ Хъалмыхъы цӕрджытӕ. Хӕрдмӕ чи скаст, уыдоны цӕст арвыл ӕрхӕцыд цалдӕр зынджы стъӕлфӕныл. Тахтысты кӕрӕдзийы фарсмӕ, фӕттӕ уадзгӕйӕ. Адӕммӕ раздӕр метеорты хуызӕн фӕкастысты, фӕлӕ ӕгӕр сындӕг кӕй тахтысты, уымӕ гӕсгӕ фӕдызӕрдыг сты. Конспиративон хъуыдытӕ дзы нӕ уыд, миййаг? Куыннӕ ма. Иуӕй-иутӕ йӕ рахуыдтой знаггадгӕнӕг спутник, афтӕ чи загъта, ӕмӕ космосон брон у, ахӕмтӕ дӕр разынд. Фӕлӕ алыхуызон хъуыдытӕн кӕрон скодтой Архызы обсерваторийы специалисттӕ. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй уыцы зынгтӕ уыдысты Илон Маскы аппараттӕй иуы хауӕццӕгтӕ. Йӕ куыст фӕци ӕмӕ йӕ хъуамӕ фӕдӕлдон кодтаиккой. Адӕм ӕй федтой, зӕхх атмосферӕйыл куыд андзӕвыд, йе уый. Йӕ траекторийы иу хай та цыди Уӕрӕсейы хуссар регионты сӕрты. Афонмӕ йӕ нысаныл сӕмбӕлд ӕмӕ фӕдӕлдон. Йе мбисонд йӕхи. Уый зӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл нӕ эфир райдыдта ӕмӕ уӕ хонӕм экрантӕм. Сахаты мӕрдӕгмӕ уын радзурдзыстӕм ахсджиаг нӕм цы фӕкаст, уыцы цауты тыххӕй. Уый изӕр хорз. Дыууын фондз азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сылгоймӕгтӕн сывӕллон куы райгуыра, уӕд ын паддзахад бафиддзӕн 200 000 сомы. Ахӕм закъоны проект Паддзахадон Думӕмӕ бахастой ЛДПР-ы депутаттӕ. Хъӕппӕрис фидаргонд нӕма ӕрцыд, фӕлӕ бӕрнон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый сахаддзӕн ноггуырдты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Уӕдӕ уал ныридӕгӕн мадӕлты капитал бӕлвырдӕй ныффидар кодтой Ленинграды областы. Бынӕттон хицауад куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕхца дӕтдзысты фыццаг ӕмӕ дыккаг сывӕллон кӕмӕн райгуыра, уыцы ныййарджытӕн. Фиддонты бӕрц уыдзӕн 140 070 сомы. Бӕрнон адӕймӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ахӕм хуызы фӕнды ӕрыгон бинонтӕн баххуыс кӕнын. Демографийы уавӕрыл афӕстаг дзурын райдыдтой уӕлдай фылдӕр. Ӕрӕджы та Юра, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн фехъуыстаис, ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ бахастой хъӕппӕрис демографийы министрад кӕнӕ агентад саразыны тыххӕй. Фехъуыстон, фӕлӕ мӕм диссаг дӕр кӕсы. Мах министрадтӕ ӕмӕ агентадтӕ аразӕм программӕтӕ, уӕртӕ Индийы та ӕнӕ закъӕттӕй дӕр иу миллиард ӕмӕ ӕрдӕгмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Китайы сӕ фӕстӕ фӕуагътой. Афтӕмӕй та Инди размӕдзыд бӕстӕ не схондзынӕ. Цыдӕр хъуыддӕгтимӕ баст вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, демографийы уавӕр ӕмӕ уый бынтон ӕнцон ӕрцахсӕн нӕу. Зын бамбарӕн у, сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтӕй фылдӕр цӕмӕ фӕвӕййынц, уый дӕр. Мӕнӕ та ӕрӕджы дӕр нӕ республикӕйы ӕрхастой ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ирыстоны сылгоймӕгтӕ сты 53%, нӕлгоймӕгтӕ 47%. Афтӕмӕй та ноггуырдтӕ фылдӕр лӕппутӕ вӕййынц. Тынг бирӕ фӕрстытӕ нӕм сывзӕрд ӕмӕ сын дзуапп ахуыргондӕй хуыздӕр ничи ратдзӕн. Уый тыххӕй йӕ рӕстӕгыл ӕрбахуыдтам экономикон наукӕты кандидат, демограф Къӕберты Нодары. Дӕ изӕр хорз, Нодар. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Арбуз не уыд. Нодар, Эрмана ӕрдӕбон цы бӕрӕггӕнӕнтӕ рхастам, ома сылгоймӕгтӕ сты 53%, нӕлгоймӕгтӕ та 47. Уый хорз у ӕви нӕ? Цӕуылдӕрты тыхсын райдайын хъӕуы? Тыхсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ай проблема у. Сылгоймӕгтӕ фылдӕр кӕй сты, нӕ тынг куы фӕфылдӕр вӕййынц, фӕлӕ иугай проблемӕтӕ нӕ йедӕ демографийӕ кӕрӕдзийыл баст сты. Мӕ махӕн алкӕмӕй сусӕг проблемӕ дӕр уый нӕу. Ноджы нӕм фыддӕр проблемӕтӕй мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй ацы проблемӕ дӕр сымах кӕй кой кӕнут. Ирыстоны, Ирыстоны ӕз арӕх ам дӕр ӕй загътон, ноджы ма зӕгъын, алчи йӕхи мардыл куы хӕвӕт ӕндӕр регионты. Ӕмӕ махӕн цыдӕр намонддзинадӕй уадиссагӕн зӕрдӕбынӕй йӕм нӕ кӕсӕм, не ахуыр кӕнӕм, мӕнӕ демография тынг ӕвзӕр у. Ерын демография нӕ статистикӕйы нӕ вӕййы. Иу хатт мын ацы студийӕ иу ныхас загъта, мӕм тынг ӕхсызгон дӕр нӕ уыди. Нодар статистика дам нӕхӕдӕг зонӕм, фӕлӕ дам, дам ӕй куыд фӕивай, ай ма дам зӕгъ. Лудая гӕнӕн зоны, фӕлӕ адӕм нӕ зоны сӕ ӕвзӕр ӕвӕрсты статистика ӕмӕ демография та нӕ статистикӕйӕ нӕ вӕййы. Статистика демографӕн у кӕд музыкантӕн, композиторӕн нотатӕ. Нотатӕ чидӕр зоны сӕлысты, фӕлӕ усы нотатӕй иу хорз музыка фыссы, иннӕ та афтӕ взӕрдӕр, афтӕ зӕгъӕм. Мӕнӕн ӕз ацы цифрӕтимӕ рагӕй кусын, мӕнӕн хорз музыка нӕ уайы. Мӕнмӕ ӕвзӕр у мӕ хабарӕн, исадӕр мӕ разы сӕрӕдӕрын байдау мӕ телевизорӕн студенттимӕ куы кусай, уӕд сын ӕй зӕгъгӕ, мӕн ахӕм тӕй цифрӕтӕ, фӕлӕ ам дӕр мӕм кӕд бар рачыстут, иуӕй хатт-иу ныккӕсдзӕн бирӕ дзы хъуыды кӕнӕн. Науӕд дзы иу зӕгъӕм, мӕнӕ дӕсӕм азы сфыст куыд и, адӕмы сфыст, десятый год. Мӕ мӕнӕ стӕзӕм азӕй хонынч. Ӕурке урдӕм дыууӕ бирӕ рӕстӕг ма цыди. Фӕлӕ фӕцух сты ирон адӕмы нымӕц. Ирон адӕм нӕхъӕн Уӕрӕсе фӕцух сты иумӕ 200 мин. Иу нацийӕ дӕр афтӕ нӕ фӕцух и. Нӕ кӕсфӕнды ӕркӕсут статистикӕмӕ, мӕ фӕцух сты ирӕттӕ та Ирыстоны дӕр. Нӕхи ирон Ирыстонимӕ хицӕн сты, кӕрӕдзийыл баст сты, фӕлӕ уӕддӕр ирон адӕмы демографи ӕмӕ Ирыстоны демография кӕрӕдзийы ӕвзӕрынц, сӕ иу дӕр хорз ӕвӕры нӕй. Ну, ерман кӕд уый дӕр баппардзыстӕм ирӕттӕ се взагыл, уӕд нӕ сомбон нӕй, нӕдӕр сӕ се взаг хъӕуы, нӕдӕр се демография. Фӕлӕ дыууӕ цифрӕ мӕнӕ мӕ разы сты. Дӕс азмӕ, мӕнӕ ас азмӕ. Ирыстоны адӕмӕн ӕмӕ фӕсухи ӕртындӕсмӕ ссӕдз мины, 33 тысячи. Мӕ Цӕгат Цӕгат Кавказы республикӕтӕ ахӕм ӕвзӕр ӕвӕры ничи. Карачаево-Черкезия иронау куыд у, нӕ зонын, уыдонмӕ дӕр цъус фӕсухи. Фӕлӕ махмӕ Алкӕмӕй ӕвзӕрдӕр ӕвӕрстӕм ӕвс хабары. Ерысы ма цы цифрӕ загътат? Сылгоймӕгтӕ фылдӕр сты. Уый сӕгӕй махмӕ фылдӕр у, Цӕгат Кавказы махмӕ процент ма алкӕмӕй уӕлдӕр махмӕ у. Ерын Чечен Чеченмӕ нӕ? Цӕцӕнмӕ уыдонмӕ нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр и. Фӕлӕ хъуыддаг сӕй мидӕг и. Уӕхӕдӕг ӕй загътат, лӕппутӕ фылдӕр гуыры. Мӕстӕй цыдӕр кармӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, ну, дунейыл афтӕ у цыппӕрдӕс, фынддӕс цъусгай-цъусгай. Сывӕллӕттӕ, мард сывӕллӕттӕ дӕр лӕппутӕ фылдӕр гуыры. Мӕ урге байдаугӕ лӕппутӕ, нӕлгоймӕгтӕ йеддӕр мӕлынц арӕхдӕр. Мӕстӕй сраст вӕййын байдауынц мӕ сас, уӕлдӕр карӕнӕй срастой еваскуыздӕр. Махмӕ 13 цыппӕрдӕс азы фӕстӕ уже байдауынц чызджытӕ уӕлдай кӕнын. Мӕ Фылдӕр кӕнын у мӕнӕ? Хо, хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ чесӕмӕн чесӕм афтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕм бирӕ и. Мӕ уыдон иу хъызон нефтчи у республикӕйы, ӕуыл хорзырдӕм кӕнынц, хорзырдӕм ивынц. Уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ бирӕ сты, мӕ цастӕ лӕппутӕ бирӕ и. Мӕ уый тыххӕй, куыд зӕгъой, общий картину. Махмӕ та ерын куы сисӕм демография шестег бакӕсӕм, ну, демография алкӕмӕй дӕр ставтӕ хонынц демографический потенциал, демографически активное население. Эдӕй ссӕдз фынддӕсмӕ ссӕдз азмӕ. Уӕд махмӕ нӕ усы дисбаланс Ирыстоны дӕр тӕнӕм хуызон сты. Фӕлӕ фынддӕсмӕ ссӕдз азӕй фӕстӕмӕ уже махмӕ лӕгтӕ мӕлынц тынгдӕр, арӕхдӕр, интенсивно кӕй хонынц, мӕ байдауынц дисбаланс йед кӕнын ивӕн. Мӕнӕн ӕвшыз нӕм зӕрӕдтӕ бирӕ и. Ерын зашын хӕс куы зӕгъын байдауын, Ирыстоны зӕронд адӕм сӕры, уӕд мӕ раст нӕ бамбарын байдауын, уадз мӕ бирӕ сӕрой. Мӕ бирӕ кӕй сӕрынч, мӕ ашы средняя продолжительность жизни кӕй хонынч, уый куы уӕлдай кӕна, уӕд уый хорз у, фӕлӕ ам куыд у, зонут, афтӕ нӕ бирӕ нӕ кӕнынц зӕрӕдтӕ, фӕлӕ мӕнӕ бӕтчӕнӕй хъӕуты федтаиккат барӕнтӕ куысты лӕзӕгы дыууӕрдӕй, иургӕджы сӕхтырвӕджы, иннӕргӕ та мӕ ацыргӕттӕ кӕнысты сывӕллӕттӕ, уыдон куы цъус кӕнынц, уӕд зӕрӕдтӕ уӕлӕмӕ хӕс, сӕ процент уӕлдай кӕны. Ерын махмӕ ахӕм зӕрӕдтӕ бирӕтӕ ис. Мӕнӕ мӕ чингуыты дӕр ме статья дӕр сӕ ныффыстон. Бирӕ ахӕметтӕй ӕвдисӕнтӕ чи не вдисы, тынг ӕвзӕр. Бахатыр кӕ, мӕнӕ цы дӕнцӕджытӕ рхастай, цы нымӕцтӕ рхастай, уыдон ӕппынӕдзух сӕ абарыс сыхаг республикӕтимӕ. Уым афтӕ у, уым афтӕ у, махмӕ та. Мӕ уӕддӕр махмӕ цӕмӕн у, сӕ мидӕг ис уымӕн йӕ Сӕ мидӕг Иран, ӕви мӕн куы бафӕрсат, ме куы зонын, уӕд мын Нобелевский премия дӕттын. Уымӕн мӕ мах ма арӕхдӕр мӕ рынчын ӕргоймӕгтӕ мӕ сӕмӕн мӕлынч арӕхдӕр. Уый та медицинӕйы хабӕрттӕ сты тынгдӕр. Мӕнӕ сыхӕгтӕ ардӕм куы цӕуынц сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ. Сӕхимӕ дзӕбӕх кӕнын, фӕлӕ стӕй мах ӕндӕр цӕмӕйдӕртӕ фӕкӕсӕм нӕхимӕ наркотиктӕй, нуӕзтӕй. Ерын тиссӕ зӕгъдзӕй уӕлӕмӕ кӕуырсӕвы. Уыдоны процент, стӕс процентӕй куы ахизы уыдоны доля, ну, уӕд уон фыссынч, аразынч, уӕд иду адӕм зӕронд сты, мӕнӕ взӕр еттӕвдженис, сом взӕр сом бонсени. Махмӕ Ирыстонӕн ӕртӕккӕ ӕртиссӕзӕлзӕйуӕдӕр кӕмӕ кӕвырсӕвӕ, ӕвдон нӕма шо 2,6%. Уый бирӕ нымад у? Бирӕ тынг ӕвзӕр нымад у. Ерын абон Хуссар Ирыстоны кой уадиссаг нӕ кӕны, фӕлӕ уым уже ныхас дӕр нал и. Ерын исом Ленингоры районы зӕгъгӕ 5,2% сты ноджы фылдӕр зӕрӕдтӕ. Уым уже хъуыддаг сӕфт у. Мӕнӕн ӕз сыхӕгтӕн, кӕд нӕ рӕдийын, мӕгъӕлмӕ 9% зӕрӕдтӕ. Зӕрӕдтӕ сӕм фылдӕр и, фӕлӕ сывӕллӕттӕ уыйас сты, мӕ сӕ процент уӕлдӕр, мӕ сухдӕр кӕны, уый нысан кӕны, мах уыдонӕй фылдӕр сӕрӕн. Мӕ уыдон, уыдон астӕуы, чи ис, уже пожилой возраст, уыдон астӕу нӕм тынг бирӕ, 33% у сылгоймӕгтӕ нымас. Мӕ вистей нӕхъӕн республикӕйы дӕр ивы. Ме рынчынӕн арӕхдӕр мӕ рынчын уже медицина мӕнӕн, к сожалению, мӕ кӕсфӕндет сисат схуыйны возраст, ну, алрон дӕр лӕппутӕ фылдӕр мӕ рынчын. Мӕнӕн иу рӕстӕг тынг ӕвзӕр уыди авӕр уыдыстӕм. Иуӕй-иу мидӕг карӕн, допустим, стӕжӕй спармӕ стӕжазмӕ лӕппутӕ ӕртӕ хатт арӕхдӕр мардысты. Ерын цъус рарасти хъуыддаг. Ерын мардӕбон загътон, махмӕ демографияйы кӕуыл бастысты авӕртӕ, ну, стӕжӕй фынддӕсмӕ стӕжмӕ нӕ, ну, сыппарстӕс процент сывӕллӕттӕ нӕ усвӕг карӕны адӕмӕн гуыры. Мӕ уым цъус рарасти, фӕлӕ рарасти, ну, в кавичках, куыд зӕгъын байданч, афтӕ. Афӕстаг мӕнӕ байдыдтой, вида нӕуӕг низуӕтджын Ирыстонӕн Ӕддӕмӕ бирӕ цӕуы. Мӕ сылгоймӕгтӕ фарӕхдӕр сты. Раз-иу нӕлгоймӕгтӕ цыдысты мӕм, ерын иу 15 азы размӕ ӕвдисӕнтӕм куы бакӕсат, уӕд махмӕ дӕр ӕвсы карӕны, ӕвзонг карӕны астӕу дӕр чызджытӕ фылдӕр уыди ам, бынаты. Фӕлӕ ӕддӕмӕ байдыдтой сӕвын. Мӕ хъуыддаг рараст, стӕй хорз рараст у, изӕр рараст у, уый ӕвзӕр у. Ома сӕ нымӕц сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн ӕрмраст? Афтӕ, нӕ, раст ям, мӕ уым ӕй тыххӕй сбрасти. Мӕлгӕ фылдӕр кӕнынчытӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Фӕлӕ сӕ процент соотношение кӕй хонынц, уый сраст уый тыххӕй сылгоймӕгтӕ байдтой арӕхдӕр сӕ разы нӕлгоймӕгтӕ сыдысты республикӕйы. Мӕ кӕй сӕвынч, уый фӕзынди нӕ адӕмы нымӕцидыл дӕр. Ерын сылгоймӕгтӕ стӕжӕй сбырдӕсмӕ стӕжазмӕ чи сты, уыдон нымас бирӕ куы уӕд сывӕллӕттӕ дӕр алран дӕр афтӕ у. Мӕ махмӕ ныртӕккӕ Ис кӕд нӕ рӕди мӕнӕ 10% сты уыдон. Тынг у 10%. Ну да, чысыл, чысыл раздӕр цы 33 000 адӕймаджы кой ракодтай, дӕс азмӕ фӕкъаддӕр сты, зӕгъгӕ, уыдон бахатыр кӕ мӕлгӕ кодтой, ви цӕугӕ кодтой, ви цы фесты? Дӕ ус фылдӕр амарди, мӕ нӕ, мӕлгӕ дӕр иу рӕстӕг фылдӕр кодта, ус хъуыддаг дӕр гыццыл рарасти, фылдӕр асӕвнӕ хос у. Уж ацы рӕстӕгӕнӕ Ирыстоны яшыдис хсӕрдӕсмӕ дуистӕ нӕ нашыдис ет. Разница, ну, чи рцыдис, уыдонӕй чи ӕрцыд, уыдон фӕфылдӕр сты сӕрдӕсмӕ дыууиссӕдз мин. Мӕ бӕргӕ нӕм ӕвсӕдзы азты мидӕг гуыргӕ фылдӕр ракодта, чи амард, уый размӕ нӕм мӕлгӕ дӕр фылдӕр кодта, фӕлӕ цъус рарасти хъуыддаг, стӕй уыдӕр аныхас кӕныстӕм сӕмӕ рарасти. Фӕлӕ ну, хсӕрдӕсмӕ дыууиссӕдз мин 12 азы мидӕг. Мӕстӕй карантӕ сӕвынч. Фынтӕсмӕ дуиссӕдз ӕртиссӕдз процент уыдонӕй ӕвзонг адӕм. Кӕй цӕуынц, уымӕн дӕр йӕхи аххосӕгтӕй. Йӕхи аххосӕгтӕй кӕй у, ӕви алкӕмӕ стыр бӕллӕх дӕр ӕй мидӕг йӕхи аххосмӕ сӕмӕ сӕвынч. Ерын иу махмӕ дзырдтой сӕмӕ цӕуынч. У нас безработица. Безработица сӕвиттон рарасти. Фӕлӕ куы анализ, анализ кӕнынч рынок труда, уӕд ирмӕстӕй дӕр нӕу адӕмӕн куыст нӕй. Куыстытӕ фӕзындис, фӕлӕ йӕ дыууӕ мидӕг ис мӕ мыздтӕ махмӕ Ирыстоны ӕрдӕг йас сты, нӕма хицауадӕн уырысы сӕйстыр мыздтӕимӕ. Ирыстоны исынц 50-55% ӕмӕ фылдӕр тыххӕй лизынц адӕм. Еде тыххӕй, мызды тыххӕй куысты. Стӕй нӕ зонӕн низ дӕр ма нӕм ис, мах нӕ сыхӕгтӕ уадиссаг не сты. Махӕй хъӕзныгдӕр нӕ сӕрынч. Фӕлӕ уыдонмӕ вӕччӕн патриотизм дӕр фидар, фылдӕр традиционное общество дӕр сӕм фидардӕр у. Уадиссаг. Ерын уже шалазы мӕхъӕлӕттӕ сты Ингушетия. Республика бирӕ чи гуыры цъус кӕмбӕлы. Ерын махмӕ, допустим, стыр проблема у промилле хуыйны. 11 промилле. Промилле у алы иу мин адӕймагӕй шалмӕлӕ. Ала иу мин адӕгмӕ абаргӕ иу мин. Махмӕ у 11, уыдонмӕ у фондз. Сыппар фондз дыууӕ хатты уӕлдай. Стӕй сӕм зӕйнӕ зонын кӕсӕй сӕ тыххӕй, фӕлӕ сӕм адӕммӕ во всяком случае сӕ статистикӕ афтӕ фылдӕр дӕр сӕ. Ерын мӕ арӕх бафӕрсын байдауынц, кӕмӕ сымах дӕр бафӕрсат. Фӕлӕ, по-моему, завтра когда уж фарставӕм ис. Фагыстӕ мӕн куы бафӕрсай, Ирыстон ерын чи сӕры? Ӕвдон нӕ гыццыл территорийӕн фагыстӕ. Фӕлӕ ам ис иу цыдӕр. Мӕ дунейы дӕр ясы проблема. Ерын ко фенат статистика. Европа кӕддӕр ӕрдӕг уыди нӕхъӕн дунейӕн. Ӕмӕ ерын боны йӕ процентет кӕнӕг. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ мӕ куыд загътам, зӕрӕдтӕ мӕ сывӕллӕттӕ, уым дӕр уысырдӕм. Мӕ Ирыстоны доли Осетии афтӕ, ну, йӕ процент. Ну, дӕсмӕ дуйсӕзӕм азы Ирын мӕнӕ Сӕгаты Кавказ кӕй хонын, чи уӕд федеральный округ нӕ уыди, фӕлӕ уыд территориал. Ирыстоны ахста 11 процентӕй фылдӕр. 11 процентӕй фылдӕр. Дӕс азы размӕ дӕсӕм азы фыст куыд уӕд 7 процентмӕ авд дӕсӕм хай, 7,7 процентов. Ерын ис прогнозтӕ. Мӕнӕ фӕстаг раз 6 прогноз уыджен в 34 году 6,1, в 38 году 5,8. Ирыстон едау дон кӕны срагъау. Ӕуыл у диспропорцион дӕлӕ алкӕмӕн хуызон куаид мӕ машук кӕной, ма ивой, мӕ нӕ хайсы уыди, афтӕ куы баззаид, уӕд фаг адӕм стӕм сӕрынӕн, махӕй бирӕ гыццылдӕртӕй. Фӕлӕ тары кӕны Ирыстон. Уымӕй дӕр, уымӕй дӕр. Уыдон уӕлдай кӕнын чи нӕ нӕ фарсмӕ, чи нӕ сыхӕгтӕ, уыдон уӕлдай кӕнын фылдӕр сӕм горы, цъусдӕр сӕм мӕлы. Мӕ мах мӕ иу рӕстӕг Гуырдзыстон сафтид, йӕ хуыйны жизненное пространство ирӕттӕ уыргӕй 100 000 рацыди ацырдӕм. Кӕд иу Ирыстон не ссардысты, уӕддӕр. Мӕ уыдон фӕрсын, мӕ уыдон дӕр ма сӕ куы раппарӕм. Ирыстон сӕфт у. Тынг ӕрхӕндӕг ныхӕстӕ кӕныс, Нодар. Мӕнӕн бауайдзӕф кодтой иу хатт. Иу дам трагический цифратӕ хӕссы, фӕлӕ мӕ хъус нӕ. Кӕд рӕстдзинад дзурыс, уӕд уымӕ ӕрыхъусын хъӕуы. Фӕлӕ ау... Кӕд рӕстдзинад не уӕддӕр ма хъус нӕ, мӕнӕн статистикӕ хъус. Ма статистикӕ та чи фембырд кӕны? Статистикӕ ӕмбырд кӕнынц Мӕнӕ сывӕллӕттӕ райгуырынч мӕ цӕсты статистикӕмӕ ӕрвитынч бланк езӕг кӕны визонут ӕхӕдӕг ЗАГСыты миграционная службӕтӕ уыдонмӕ цӕсты статистикӕ тымбыл кӕны. Фӕлӕ замис аледӕн мӕ исчи йеддӕр схонджыни попугай иронау куыд у. Тути. Виавадна. Ерын уымӕй нӕ зонӕм, чи нӕм гуыры, чи мӕлы, чи нӕм ӕрбацӕуы, чи ацӕуы, чи наци адӕм сты. Ӕви мӕ кӕдӕр ӕз уже стӕжаз фысдзӕн, хъӕр кӕнын, президенттӕм ныффыстон. Кӕд суверенная республика стӕм ӕдӕви саразӕм мӕ зонӕн, Мӕскуйӕ нӕ йӕ статистикӕимӕ дӕр ныхас кодтой. Мӕ махӕн Мӕскуйӕ нӕм нӕй указание. Ну, дӕхицӕн ӕви бар нӕй ме зона шалирон дӕм мӕлӕ мӕ шалирон куы ӕви саразын, мӕнмӕ афтӕ кӕсдзӕн нӕ, фӕлӕ кӕйдӕрты нӕ фӕнды. Мӕ ӕз фӕдис кодтон. Ме анекдот аурадзурын мӕ хуссараг ӕфсымӕртӕ мӕм фӕнды фӕхъыг уӕд, фӕнды ма статистикӕйы органтӕм базыдтӕн Хуссары. Мӕ сын афтӕ зын. Сымахӕй ен уым стыр проблема нӕ, уымӕн мӕ цӕфӕлдӕр ирӕттӕ сты, ам у проблема, ам бирӕ нацитӕ сӕры. Нӕ, уымӕ диссаг нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕз ӕй саразут. Националном разрезе уӕ демография ахӕм седа кӕнут. Афтӕ Москве нӕм нӕй указани. Москве нӕм сӕхи сабианет хонынч. Ну, хисӕмбӕлдзӕн Москва, оказывается, уыдон дӕр Мӕскуымӕ хъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ раст нӕхӕдӕг нӕхӕдӕг чидӕртӕ хъуамӕ саразӕм. Уӕддӕр адӕм цы зӕгъынц, уымӕ байхъусиккам. Уымӕн ӕмӕ Нодар, ды кӕй ӕрбацыдтӕ, уый хорз ахуыргонд ӕмӕ сын ды дӕ статистикӕйыл ӕнцайгӕ хорз хатдзӕгтӕ кӕныс, фӕлӕ Мах бавдӕлдыстӕм, нӕ уацхӕссӕг ацыди адӕмы цӕмӕй бафӕрса, цымӕ цы хъуыды кӕнынц, уыдон та демографион уавӕрыл, стӕй йӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнӕн ис, уый тыххӕй сӕ зӕгъинӕгтӕ цӕмӕй зӕгъой ӕмӕ сӕм байхъусынмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Хорз. Фылдӕр уавӕртӕ сын куы уаид сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр ахъуыды кӕниккой, сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕр гуырид. Соцвыплатӕтӕ, цӕмӕй сывӕллон хӕссын ӕнцондӕр уа. Куыст куы нал сывӕллон цӕмӕй хӕсдзӕн. Сывӕллон, дам, куы нӕ кӕуа, уӕд ын мад ӕхсыр нӕ дӕтты. Айдӕр афтӕ у. Адӕймагӕй нӕ цӕуы уыцы хабар. Мӕ уый дӕр адӕймагӕй йӕхицӕй аразгӕ уал хъуыддаг дӕр. Ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ уа фыццаджыдӕр дуне сабыр, сабырдзинад хъуамӕ уа. Стӕй ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ фӕрӕзтӕ дӕр, авналӕнтӕ дӕр хуыздӕр уой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕстӕртӕн хъӕуы вдисын, бинонты цард куыд рӕсугъд у, бирӕ сывӕллӕттӕ куыд рӕсугъд у. Хицауад хъуамӕ кӕной рӕсугъд хабӕрттӕ хицауад. Архайой, цӕмӕй мӕгуыр адӕмӕн сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, сӕ алы хъуыддӕгтӕ дӕр, сӕ куыст, сӕ куыстытӕ, сӕ пенситӕ иууылдӕр. Нодар радзырдтой, раст хъуыдытӕ уыдысты, фӕлӕ дзы мӕнӕ ӕрыгон сылгоймаджы хъуыдымӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд, загъта, дуне сабыр куы уа ӕмӕ алыхуызон социалон уавӕртӕй хӕст куы адӕм, уӕд демографи дӕр рараст уыдзӕн. Иу хатт дӕр ма йыл ныхас кодтам уыцы хъуыддагыл, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд дӕм кӕсы, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци фӕзындзӕни искуыд нӕ демографийы уавӕрыл? Уӕд цы дзуапп загъта, уый хъуыды кӕнын, фӕлӕ дӕ хъуыды нал аивта уӕдӕй нырмӕ? Ерын цы загътой, нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ ерын дӕр зӕгъджын, гӕнӕн дӕр хуызон хъуыды кӕн. Нӕ ма уый зӕгъын, мӕ хъавын мӕ демографияйы айразмӕ, айразмӕ нӕ сӕлдариуӕгдӕр нӕ загътон. Демография это наука сложнее, чем атомная физика, дам. Мӕ нӕма фӕхудтысты адӕм, фӕлӕ сте ма хъуыды кӕнут, физикӕйы иу закон куы рымысын, кӕд 100 азтӕ кусы. Мӕ демографияйы та алы минут дӕр ис. Зӕгъӕм, мӕнӕ эдак кой кӕнын сабырдзинады нӕ, сылгоймаг хуыйны репродуктивное поведение, алчидӕр ӕй план кӕны, сылгоймаг цалынмӕ сӕ чынджы мӕстӕй куы чынджы сыд куы уӕддӕр ӕй сывӕллон мын уыдзӕни. Фӕлӕ стӕй кӕд йӕ лӕг хорз разына, мӕ йӕ зӕрдӕ рухс кӕна, уӕд йӕ план фӕивы ӕмӕ сӕ фӕфылдӕр кӕны. Кӕд ын ӕмӕстуарзаг разына, уӕд сӕ фӕсух кӕны. Мӕ шаладӕм, шаладӕймаги эуал хъуыди. Мӕ мӕнӕ кӕй зӕгъын, сабырдзинады тыххӕй ӕви психологийӕ тынгед кӕны, еуӕддӕр ӕй загътон, ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ адӕм сомбонӕй куы тӕрсой, мӕ куы райгуырӕн мӕ сом искуы куы амарой мӕ хӕстмӕ. Мӕ ӕви тынг ӕвзӕр, мӕ нӕ еуӕддӕр загътон, хӕсты фӕстӕ стыр хӕст куыд и, фондзмӕ дустӕ зӕгъдзӕ чи фӕси, еуӕд нӕма мӕ адӕмы ныфс бацыди мӕ иудӕр народ победитель. Мӕ абонӕй фӕстӕмӕ хорз цардыстӕм мӕ статистикӕмӕ куы бакӕсат, уӕд тынг фӕуӕлдай сты, чи райгуырд, чи гуырди, ӕз дӕр мӕхӕдӕг урсы карӕны адӕм дӕн. Мӕ ӕви мӕ дыккаг та Сталин бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта демографийӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, ууыл сахуыр кӕнын хъӕуы. Ерын мӕнӕ цы Украинӕйы хӕст. Адӕмӕй куы бамба, куы фӕуа, уӕддӕр фӕуыдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй мӕ мах хъуамӕ уӕлахиз уӕм нӕ. Фӕлӕ адӕмы нӕ уырны мӕ та соммӕ куы байдауджын. Адӕмы нӕ уырны сомбонтӕ коронавирусмӕ. Адӕмы психологиямӕ куы бахӕццӕ уайт, уӕд абонӕй фӕстӕмӕ сабыр мӕ нӕнизӕй сӕрджыстут, уӕд гӕнӕн и материалон хъуыддӕгтыл уадиссаг нал хъуыды кӕной. Уый йеддӕр у. Нодар, ӕз дӕр ма тынг лӕмбынӕг хъуыстон, мӕнӕ адӕмӕй чи ныхас кодта, уыдонмӕ, ӕмӕ дзы иу хъуыддаг мӕ цӕст ӕрхӕцыд мӕнӕн дӕр. Афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕхцайы фиддонтӕ фылдӕр куы аиккой, уый дӕр ма иу аххосаг у. Фӕлӕ чысыл раздӕр дӕхӕдӕг загътай, махӕй цас ацыди, уымӕй фылдӕр та нӕм цӕугӕ ӕрбакодта. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, махмӕ куысты мызд уыйас бӕрзонд нӕу. Загъта, нӕ загътон, махӕй фылдӕр сӕвӕрдта, загътон. О, ӕз дӕр афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ мидӕмӕ нӕм чи рбацыди махмӕ, уыдон нӕм цӕмӕ бӕллынц, уӕд кӕд махӕн нӕ куысты мызд бынтон Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕ бынтон бӕрзонд нӕу, уӕд? Ирӕн нӕм кӕй тырнынц, уый нӕма уый кӕдӕр ме дзурын иу группа хъӕуы, ме чи ахуыр кӕна, чи нӕм цӕуы, зонут ӕй, чи нӕм цӕуы, нацийӕ нӕм цӕуы, сӕ профессийӕ нӕм цӕуы, чи зоны. Нӕма уыимӕ раджы чи алыгъди Ирыстонӕй, мӕ зӕрӕрдӕм здӕхынч. Ӕви тыххӕй зӕрӕдты процент уӕллӕй нӕхи адӕм нӕм здӕхынц бирӕ дӕр. Мӕ иннӕтӕ уӕддӕр ма мах ӕвзӕрдӕр авӕр. Ерын курскаг-тимӕ ныхас кодтон лӕппутимӕ. Мах там Ирыстонӕй никуал асӕрдыстӕм. Кӕнӕ дам Хурссары сӕрдыстӕм, кӕнӕ Ирыстоны. Махмӕ дам дон куы кӕнӕдтам згӕ, згӕйӕ дон. Мӕ дам уӕ дон дӕр хорз у, уӕ уӕлдӕф дӕр хорз у, мӕ дам уӕ марахъ дӕр бирӕ. Цӕуын цардӕм сты, куыд фыссынчмӕ, куыд хъуыды кӕнынц. Цӕгаты Кавказӕн стыр сомбони. Гӕнӕни раздӕр чидӕртӕ план кӕны. Йӕ нӕ диссаг хабар у, мӕнмӕ дӕр кӕцы адӕм аргелизгӕ кӕнынц. Мӕргътӕ та ӕртӕ хатт, цыппар хатт фӕуӕлдай сдеттӕн хӕдзӕртты мӕ квартирӕтӕ. Сӕ тыххӕй чидӕр ам бынат кӕны. Ӕрбацӕугӕ балхӕдта мӕ нучени куыд капитал афтӕ. Нӕ зонын мӕнӕ ноджы хатт зӕгъын ӕвдон сахуыр чи нӕм хъимӕ сӕмӕсӕвы. Фӕлӕ ахӕм статистика, к сожалению, я дерен из статистикой причины миграции. Фӕлӕ зӕгъӕм, 55% другие причины, ӕви сиу. По семейным обстоятельствам, по личным обстоятельствам, то есть нӕ ирӕстмӕ статистика. бирӕ хъӕуы. цӕмӕй барӕм уавӕры тыххӕй. Фӕлӕ нодар ир афтӕ зӕгъынц, нӕ ахуыргӕндтӕ ӕппӕт зӕххы къорийы ӕмӕ адӕм бирӕ кӕнынц, мӕнӕ хӕринаг фаг нал уыдзӕни, зӕххы гӕр бирӕ стӕм, адӕммӕ сӕ мӕнӕ хъӕуы, цӕмӕй къаддӕр уа адӕм уый тыххӕй. Фӕлӕ мах куыд ирон адӕм, афтӕ хъуамӕ куыд хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ зӕххы къорийы уавӕрыл хъуыдыгӕнгӕйӕ ӕви мах нӕхӕдӕг куыд адӕмыхатт, афтӕ хъуыды кӕнӕм нӕхи, мӕнӕ уӕд цавӕр хъуыдыты фарс цӕуын хъӕуы, цавӕр куыд нӕ архайын хъӕуы мах уӕддӕр? Нӕма уый тынг раст у, демографтӕ кӕй тынг бирӕ ахъуыды ма кӕнут. Алы афӕдз дӕр ӕртиссӕдз миллион уӕлдай кӕны зӕххы дунейы адӕмы, нӕ адӕмы нымӕц. Мӕ абон уа сом уа, зӕхх нал ссӕугуыдзи. Мейрен дӕр уыдзӕнӕн чусы проблемӕтӕ ӕмӕ тынг раст кӕнынц. Фӕлӕ ма дзиуӕд ис ноджы стырдӕр проблемӕ, стыр проблемӕ. Бирӕ кӕнынц мӕгуыр адӕмы нымӕц. Сӕ бон хормагӕй чи мӕлы, ӕвыс адӕм фылдӕр кӕнынц ӕмӕ зӕхх дунейы адӕм дӕр сӕ нымӕц фылдӕр кӕнынмӕ. Хъӕзнӕгтӕ та Евроӕрдӕбон дӕр ской кодтон. Европа цъусӕй-цъусдӕр кӕны. Мӕ Азия. Йе Уӕрӕс дӕр. Уӕрӕс советтон ныппырхи. Уӕд Уӕрӕс уыдысты ӕртыккаг бынатыл, нӕ, ӕсбарӕн бынатыл. Ерныстӕм фарастӕн бынатыл фӕстӕмӕ. Мӕ мӕнӕ демографтӕ куыд зӕгъынц, ссӕзӕм азы Уӕрӕс уыджени за двадцатки. Усырдӕм сӕ хъуыддаг. Мӕ ӕууыл хъӕуы мах нӕ бынат ма фесафӕм. Иуӕй ардӕм дӕр уже жуап радтон. Мах ӕви садӕм дӕр ирынчистӕн, ӕви дӕр фаг стӕм, фӕлӕ нӕ процент хауы. Ерын фончион куы рхауа, стӕй дыууӕ мӕ хуыцау ма зӕгъӕд, искӕм адӕм конфликт уа. Уӕд чи, куыд, куыд хъуамӕ зӕгъай, нал нӕ хъӕуы, мӕ ирондзинад нал нӕ хъӕуы, мӕ зӕхмӕ стӕй ссарӕм нӕ нацийӕ. Фӕлӕ кӕд нӕ фӕнды ирӕттӕй баззайӕм, уӕд хъуамӕ тох кӕнӕм ӕвшид нӕ хайса судист, допустим, 90 судистей, авдисти афтӕ шуктар кӕны. Мӕ абон си ӕййӕддӕр бавӕрӕм. Ӕуыл нӕ хъӕуы программӕтӕ саразын. Мӕ уым ӕрмӕстӕй дӕр демография нӕ уымӕ взагыл дӕр кусын хъӕуы. Хатмӕ рухсагуӕт Дзуццаты Хасан бафарста. Ну дӕр дам куыд демограф, афтӕ дам куыд хъуыды кӕныс, миллион дам кӕд уыдыстӕм ирӕттӕ. Мен загъта Хасан никуы. Ну, афтӕ куы нӕ дам ахъуыды кодтой, афтӕ дам сӕ нӕ загътай резко. Сӕ нӕ мӕгуыргӕ цъус кӕны. Мӕлгӕ фылдӕр, мӕ чи гуыр, уыдон та уырыссаг кӕнынц кӕнӕ гуырдзиаг. Мӕ уыцы дыууӕ проблемӕ мӕ имӕ хъӕуы кӕсын, кӕд нӕ фӕнда ивӕрзӕм ӕмӕ сӕ программӕтӕй, уыдонӕй нӕ зонын махмӕ иумиаг программӕ нӕ иу хатт мӕнӕ экранӕй фенын кодтон иу чиныг «Региональная демографическая политика» МГУ-йӕ ныффыстой. Мӕ алцы регионы кой дӕр кӕм сырӕзы, мӕ Ирыстоны кой бынтондӕр нӕ цӕмӕн программа иу ӕви дыккаг та иу мӕ ну проблемӕтӕ демографийӕ тынг бирӕ мӕ нӕвӕдз цыппӕрӕм азы Каиры сарӕзтой всемирная конференция Стӕсмӕ ӕхсӕзӕзы бӕстӕ райстой хайад. Мӕ ивӕд загътой, ӕрмӕстӕй дӕр программӕтӕй хъуыддаг нӕ сараздзыстут уӕ демографийӕ. Ну, кӕй фӕсух кӕны фӕнды Индийӕ, кӕй фӕуӕлдай, фӕлӕ и программӕ дӕр нӕ рӕзы ӕрмӕстӕй дӕр демографийӕ. Алы эконом, куй социально-экономическая программа, уым демография вӕрд хъуамӕ уа. Мӕнӕ айразмӕ растӕн уӕлӕ институт управления хицауадӕй уыдысты, уым дӕр загътон, Една куы стратегия социально-экономического развития Северной Осетии, я демография. Ну, кӕд мӕн ӕз баррацыд иуӕдзӕрджан. Демография там сӕфӕм, но адӕм там лизынц, йӕ мидӕг фӕсти, кӕй бакӕсут Фӕстит мероприятие, это саразӕм, банк данных, кӕдӕм ализой адӕм. Короче, арбитӕм цы. Ну, Ну дӕр режиссертӕ хыл кӕнынц, рӕстӕг фӕвӕййы, зӕгъгӕ, фӕлӕ дӕ бон цы фарсты кой скодтай, уый уымӕй мӕ уӕддӕр фӕнды ацы ныхасӕн кӕрон скӕнын. Мӕнӕ дӕ, зӕгъӕм, ныр мах бафарстам, милуан кӕд уыдзыстӕм, дӕ дзуапп нӕ аивдзӕн хӕрзцыбырӕй? Мӕ дзуапп наивджын, кӕд ирон ӕвзагмӕ не ркӕсӕм, ме наивӕрдзӕн кӕнӕ мӕ миллион никуы уыдыстӕм. Мӕ едер демографион еденемӕ чи гуыр, уыдон нӕ сфӕлдайӕни. Мӕ суыдыстӕм. Фӕлӕ куы рыссаг кӕной мӕ сӕнӕнцийӕ куы сӕфой, ӕд никуы. Стӕй ма хымхӕцӕг дӕр скӕндзыстӕм. Цы стӕм, уымӕй нын къаддӕргӕнӕн ницы хуызы. Уый уже сӕфӕс. Мӕн йӕ загътон проценттӕ нӕ загътон прогнозтӕм ӕркӕсут. Ӕмӕ рӕстӕг нал ин дӕр. Уым ис ӕртӕ вариант прогнозӕн. Низкий вариант, средний вариант, высокий вариант. Мӕ средний вариант загътон, мӕ кӕд, не дай бог, Хуыцау ма зӕгъӕд, мӕ низкий вариант кӕд хонын. Исӕххӕст уа, уӕд уӕд-иу ис ахӕм статистикӕ. Хуыцау бахизӕд уыдӕттӕй. Бузныг Нодар, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй афтӕ дӕм хъусы мӕ хъус куыд фӕзӕгъынц, фӕлӕ рӕстӕг уӕддӕр. Фӕлӕ ам телевизор уыйасгӕнӕнтӕ нӕ цифрӕтӕн дӕр раджы. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ нӕм чи кӕсы, ӕмӕ нӕм чи хъуыста, уыдоны зӕрдӕты цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ цӕуыл ахъуыды кӕной, ахӕм хабӕрттӕ бауагътам. Нӕ зӕрдӕ уыл дарӕм. Нодар, бузныг дӕуӕн. Бузныг сымахӕн, стыр бузныг. Мӕ знӕсты эфир куӕддӕр уынӕй зӕгъджан, хорз хъуыддаг ке аразут ӕви. Бузныг. Бузныг. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Ӕрӕджы Ростовы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕргълӕууӕг инӕлар-лейтенант Сергей Филиппов атардта зынгхуыссынгӕнӕн машинӕ. Ома куыд атардта? Давгӕ ома? Йӕ кусджытӕй никӕмӕн ницы загъта, афтӕмӕй йыл абадт ӕмӕ йӕ атардта. Нӕлгоймаг йӕхи телефонмӕ сисын кодта ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг бакодта хайады кусджытӕ ӕрцахуыртӕ кӕныны тыххӕй. Цӕуыл? Байхъусӕм ын йӕхимӕ. Снимай меня. Вот приехали в пожарную часть Новошахтинска. Никто ничего не охраняет, сели в машину и уехали. Не знаю, как дальше быть, что делать. Вот с такой охраной, с такими людьми. Йӕ ахуырмӕ гӕсгӕ фӕрӕстмӕ уыдзӕн. Ныр кусджытӕ сӕ техникӕ ӕвӕгӕсӕгӕй нал ныууадздзысты ӕмӕ сӕ хӕстӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй къаддӕр кӕсдзысты. Абон хорз специалистты хорз специалистты ссарын зын хъуыддаг нӕу. Бӕрнон адӕймӕгтӕн аргъ нӕ вӕййы ӕмӕ уый кадрты кусӕгӕй хуыздӕр ничи зоны. Кадры кусӕджы, кадрты кусӕджы бон абон сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы. Йӕ равзӕрды хъуыддаг баст у 1835 азы дыууын цыппӕрӕм май Уӕрӕсейы фабрикӕты хицӕуттимӕ ӕмӕ кусӕг адӕмы хсӕн ахастдзинӕдты уынаффӕ фыст кӕй ӕрцыд, уыимӕ. Уымӕй размӕ хицау ӕмӕ кусӕджы хсӕн официалон бадзырдтӕ нӕ уыд. Кадрты кусӕг хъуамӕ хорз зона фӕллойадон закъонтӕ, хъуамӕ уа психолог ӕмӕ дӕсны дзурӕг дӕр. Уӕвгӕ та диссаг куы нӕ у, иуӕй нӕ бӕстӕйы куысты бынӕттӕ фаг нӕ кӕнынц, иннӕмӕй та кусджытӕ агурӕм. Фӕллойгӕнӕг адӕмӕй цух ӕййафы Ирыстон дӕр. Аразджытӕ, агрономтӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, хуыйджытӕ, ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ. Уыдон сты, ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй фӕагурынц, уыцы специалисттӕ. Цӕимӕ баст у, куыстуӕтты фӕллойгӕнджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы хъуыддаг ӕмӕ цы хуызы йӕ уавӕр сраст кӕнын? Уый тыххӕй ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты эксплуатацигӕнӕн хайады сӕргълӕууӕг Залета Абхаз ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ӕрыгон специалисттӕн куыст ссарынӕй ӕххуыс кӕны центры сӕргълӕууӕг Лазарты Эльвирӕимӕ. Уый изӕр хорз. Уый изӕр хорз. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, уал Абхазӕй. Уымӕн ӕмӕ транспортимӕ баст хъуыддӕгтӕ уыйас ахадгӕ вӕййынц, мӕнӕ та абон дӕр фехъуыстам ӕхсӕз маршрутон таксийы рыхгӕдтой, уымӕн дзуапп дӕттынц нӕ горӕты администрацийы. Сӕ бардӕттӕг, кӕд нӕ рӕдин, уӕд сын сӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ байстой, цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕй нӕ кодтой, уый тыххӕй. Афтӕ бамбарын кодтой дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕн. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ бынтон къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ баййафдзыстӕм уый тыххӕй. Эльвира, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ бон цӕуыл ӕрбацыдтӕ? Нӕхи хӕдтулгӕйыл. Уый афтӕ, уӕдӕ хорз. Йӕ хъул сах абадт. О, мах маршрутон такситы фӕцӕуӕм, ӕмӕ абон раст зӕгъгӕйӕ ӕз мӕхи уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕма бавзӕрстон, мӕнӕ цы маршруттӕ рыхгӕдтой, гъе уыдоны тыххӕй Юра, ды та? Ӕз дӕр нӕма банкъардтон, фӕлӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыд иу хъуыддагыл. Маршруттӕй иуӕй кӕмӕй зӕгъынц, нудӕсӕм маршрут, уый иуцасдӕр рӕстӕг мӕ цӕстыл не рхӕцыди. Ӕмӕ уӕдӕй ницӕмӕ ӕрдардтон, фӕлӕ мӕнӕ изӕр, ӕвӕццӕгӕн, Ну, кӕддӕр лӕууӕнты дӕр фылдӕр адӕм лӕууы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бӕрӕг у, маршруттӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Стӕй уыцы хабӕрттӕ Люда Бахатырка кӕм фӕзындысты, уым бынӕй комментариты дӕр ахай адӕм цы ныхӕстӕ кӕнынц, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Уымӕн ӕмӕ дзы алчидӕр уыцы маршруттӕй равзӕрста йӕхицӕн, йӕ куыстмӕ цӕуынмӕ, йӕ йӕхи ирхӕфсынмӕ, йе ндӕр ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ фӕцух уыдзӕни. Гӕнӕн ис ӕмӕ рӕстӕгмӕ, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ рӕстӕгмӕ. Уӕддӕр Абхазмӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Ды Абхаз дзуапп дӕттыс мӕнӕ муниципалон скондты хсӕн цы маршруттӕ вӕййы, уыдонӕн. Нӕу ма Дзӕуджыхъӕуӕй хъӕумӕ, хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуыны хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ абон, мыййаг, цавӕрдӕр хъусынгӕнинаг фехъуыстат сымах мӕнӕ уырдӕм маршрут нӕй, зӕгъгӕ, уыцы хъӕумӕ кӕнӕ та хъӕуӕй горӕтмӕ? Ахӕм хабар уым фехъуысти абон? Ну, мах обслуживать кӕнӕм городӕй пригород полностью ма фӕуй махмӕ нецӕхӕн кудӕй зӕгъон нӕ нӕма фӕуй. Къуылымпытӕ нӕ уыди? О, абон. Обслуживать кӕнӕн все как по графику, куыд хъуамӕ уыд. Беслӕнимӕ уавӕр срасти? О, уже более-менее нормально. Транспорт ходит, рӕстӕг болцой куыд хъуамӕ уыты. Фондз минут интервал, авд минуты где-то вот. Ерын Ма уыцы фӕтк бахатыр кӕлуда, уыцы фӕтк дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты ӕви ма дзы? Ого, уже нам Зӕрдӕ йӕм нал хсайы. Набал, уже нам транспорт в наличии есть, но транспорт симаста нам студентцев. Шофертӕ нӕм минкъий нӕ фагӕ кӕнуй, фӕлӕ Фӕхӕццӕ кӕнӕм. Сӕйраг хъуыддагмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, Игорь зӕгъы, ома цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг. Ныртӕккӕ комитетӕн йӕ риссагдӕр фарста иу ӕмӕ уым шофыртӕ фаг кӕй нӕй, уый. О, шофертӕ нӕма ныртӕккӕ рӕстӕги нӕ фагӕ кӕнуй, фӕлӕ совместно косӕн центр занятости по регионам, ма уже потихоньку Сабыргай нӕм адӕм уже ӕмбырд кӕнуй, ну, оформляем. Ма сын бахатыр кӕ, Абхаз, зӕрдӕ сын уӕ бон цӕмӕй у бавӕрын, ком ӕрбацӕуой, уӕд сӕм цы нхъӕлмӕ кӕсы? Сӕ куысты фӕтк цавӕр уыдзӕн, сӕ куысты мызд цавӕр уыдзӕн, цӕуыннӕ сӕ фӕнды ӕмӕ цӕуыннӕ цӕуынц? Нуртӕкки рӕстӕги уотӕ ма косунмӕ махмӕ ка ӕрбацӕуй, уони фиццаг уотӕ бафӕрсунцӕ ма уӕ режим цӕхӕн ӕй, уӕ график цӕхӕн ӕй ма беретӕ нӕ устраивать кӕнуй. режим ну, ну, кудӕй уой. Берети фӕндуй, цӕмӕй хӕдзарӕмӕ раздӕр бацӕуонцӕ ма етӕ нӕ фӕустраивать кӕнуй. Та кедерти мыст нӕ устраивать кӕнуй, кедерти Ма цас у мӕн зӕгъӕн нӕй, цас сын фидынц? Ну, зӕгъӕн ин цӕмӕн нӕ фӕлӕ зависит кӕнуй кумӕ косуй. Цӕхӕн маршрутбӕл косуй, цӕхӕн графикбӕл косуй, уомӕй зависит кӕнуй. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, нӕ режиссертӕн ӕвдисынц ног автобустӕ. Ног автобустӕ райстат, мӕн куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй йӕ радон дыууын ног автобус ӕрбацыд нӕ республикӕмӕ. Иууылдӕр сӕ нырма фӕндӕгтӕм нӕма рауагътой, уымӕн ӕмӕ сын техникон ӕгъдауӕй хъӕуы сӕ сбӕрӕг кӕнын. Нӕ уый та уал ӕхсӕз автобусы фӕндӕгтӕм ацыдысты. Раст ӕй бамбӕрстам мах нӕ уыцы хъуыддаг. Нӕ уый иугӕр куысты бынӕтты кой кӕнӕм нӕ, уӕд абон нӕ ныхас уый у, куысты бынӕттӕ нӕм цӕмӕй цӕуын нӕ фаг кӕны ӕмӕ цавӕр дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ. Мах уыцы хъуыддаджы нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам. Мӕ сӕ афтӕ бафарстам, зын ссарӕн у махмӕ куысты бынат, стӕй цӕмӕ цы дзуапп нын радтой, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм табуапси. Ам Ирыстоны бирӕ нӕ фидынц, мӕ уый тыххӕн куыстмӕ дӕр ам ничи цӕуы. Ахуыр кӕнынц, кусгӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ кусын никӕй фӕнды. Адӕм кусын нӕ фӕнды. Иуитӕн возможности кусын кӕ куыст нӕй. Уый тыххӕй ма сӕ сӕ мадтӕлтӕ ма сӕ фидтӕлтӕ хӕрсунцӕ, етӕ ба мӕнӕ ами хӕтунцӕ, кафети бадунцӕ. Хорз куы нӕ сахуыр кӕна, уӕд кӕцӕй ссӕудзӕни? Иууылдӕр ацӕуынц, куыддӕр образовани райсынц, афтӕ ацӕуынц искуыдӕм. Уӕрӕсейы къуымты апырх кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ куыст дӕр уыйбӕрц нӕй тӕккӕйы заманы. Советон заман уыдис, мӕ адӕм куыстой, уыди парахатӕй, дӕлӕ бацу заводмӕ, куыст уыдис парахат, тӕккӕ та куыст дӕр нӕй. Ахӕм хъуыдытӕ фехъуыстам, фӕлӕ Эльвирӕ иу, иу хатт ма ӕмӕ нӕ Людӕйы загъдау абон кадрты кусӕджы бон у. Ӕмӕ уыцы кадртӕ чи цӕттӕ кӕны ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыстджынӕй уыдонмӕ хауд сымах дӕр. Кӕд афтӕ гӕнӕн и, уӕд ӕй дӕр дӕхи бӕрӕгбоныл банымай ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм, фӕлӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ куы фехъусыс нӕ республикӕйы фаг нӕй дохтыртӕ, уӕд дӕм хардзау не ркӕсы, кӕдӕм сӕ цӕттӕ кӕнут уӕдӕ сымах? Хардзау мӕм ӕркӕсы, ома, ӕвӕццӕгӕн, академимӕ кусынмӕ куы нӕма ӕрбацыдаин, уӕд-иу мӕхимӕ арӕхдӕр уыцы фарста радтаин. Нӕ гыццыл республикӕйы ис стыр академи, цӕуылнӕ нын фаг кӕны кадртӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд зонӕм, Советон Цӕдисӕй баззади ахӕм политикӕ. Алы ныртӕккӕ субъекттӕ стӕм федерацийы, фӕлӕ алы республикӕйы дӕр уыдис сӕрмагондӕй уӕлдӕр скъола, кӕцы цыдӕр дӕсныйадмӕ гӕсгӕ цӕттӕ кодта кусджытӕ. Йе медицинон академи уыди Ирыстоны. Мӕ иннӕ республикӕтӕй ӕрвыстой сӕ ахуырдзаутӕ, уыдон дӕр-иу райстой дӕсныйадмӕ-иу аздӕхтысты сӕхи республикӕтӕм. Ныртӕккӕ дӕр уыцы политикӕ нӕ фехӕлди. Тынг бирӕ нӕм ис нӕхи Ирыстоны цӕрджыты ахуырдзаутӕ, уымӕй уӕлдай ма нӕм ис сыхаг республикӕтӕй дӕр. Ныртӕккӕ фадӕттӕ фӕсарӕнты кой нӕ кӕндзысты, ома уыдон нӕ сӕ исын, нӕ сӕ нымайын, нӕ уыдон сӕ ахуыр ӕндӕр у. Мызд бафыстой, райстой, дӕсныйады ма цыдысты. Фӕлӕ нӕхи паддзахады дӕй цы ахуырдзаутӕ цӕуы, кӕд цӕуы Хабаровскӕй, кӕд цӕуы Камчаткӕйӕ, Мӕскуыйӕ, уӕддӕр иууылдӕр, куыд ӕй зӕгъон, паддзахады хардзӕй ахуыр кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхынц сӕ райгуырӕн республикӕтӕм. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ иууылдӕр, куы зӕгъӕм, мӕнӕ ацы аз ссӕдз терапевты сахуыр кодта ординатурӕйы, ӕмӕ ссӕдз дӕр Ирыстоны нӕ баззайдзысты. Домӕнмӕ гӕсгӕ та Ирыстоны хъӕуы 30 терапевты. Ахуырдзау йӕ афтӕ зӕгъын, йӕ хъарутӕй ныфсджын куы уа, йӕ зонындзинӕдтӕй, уӕд ӕй фӕфӕнды стыр сахармӕ ацӕуын ӕмӕ уым фылдӕр практикӕ дӕр райсын, фылдӕр фенын дӕр нӕ. Алы дӕсниад тыххӕй дӕр афтӕ кӕнынц, ой, республикӕйы бынат нӕй, республикӕйы гыццыл мызди, мӕнӕ куыд ӕй зӕгъон, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ дӕсныйады чи кӕны, уыцы дохтырӕн бирӕ нӕ фидынц, уый дӕр сын сӕрмагондӕй къуылымпыйы хос вӕййы. Ӕз та афтӕ зӕгъын, ныртӕккӕ сын цы фӕзилӕнтӕ ис мӕ сын ныртӕккӕ цы куыд ӕй зӕгъон гӕнӕнтӕ цы гӕнӕнтӕ ис нӕ ома йе паддзахады сӕргълӕууӕг куыд загъта ома мӕнӕ ома социалон программӕтӕй дӕр сӕм фӕкӕсӕм уӕдӕ сын цыдӕр мыздмӕ ма сын цыдӕр ифтонг цӕмӕйдӕрты ма сӕ сифтонг кодтой нӕ хъӕу хъӕуы цы дохтыр кусы, уый земский доктор программӕйы уылты ацыдис, йӕ милуан райста, нырмӕ мӕ гӕсгӕ дыууӕ милуаны сина, фӕлӕ йӕ бакусын хъӕуы, хъӕуы фӕлӕ кӕд сын бирӕты фӕфӕнды милуан райсын, фӕлӕ сӕ бирӕты нӕ фӕфӕнды хъӕуы бакусын. Мӕ мӕм фӕндаггагыл фӕуыдзӕн, мӕ йом та кӕм цӕрдзынӕн, мӕ албон хъӕумӕ цу, иу бон иу чызгмӕ афтӕ кӕсгӕ баззад, о, Херосы хъӕуы кус. Зонды Хуыцау хатгай кӕм бафӕлладтӕ, нырма йер куы сыстадтӕ уыртӕ стъолы уӕлхъусӕй, ома ахуыры стъолы уӕлхъусӕй, мӕ куы ницы ма ӕмбарыс, кӕмдӕр дӕ райдайын нӕ хъӕуы, мӕ мах уыцы мӕгуыр рынчынтӕ дӕумӕ куы рбацыдыстӕм ӕмӕ дын не нӕниздзинад дӕ бар куы бакодтам. Эльвирӕ, уыцы чызг иунӕг нӕ уыдзӕн, мӕнӕ нӕм чи хъусы, уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ сӕхи базондзысты ныртӕккӕ дӕ ныхӕсты. О, фӕлӕ нӕ фӕлӕ нӕм ис тынг бирӕ хъӕддых, хъӕддых ахуырырдӕм чи у ӕмӕ йӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ чи уарзы, ме зӕрдӕйӕ чи рбацыди, мӕ йӕ куы фембарынц, йӕ Ирыстоны авналӕнтӕ иу сты, ома мӕнӕ сӕ уӕрӕхдзинад хӕйбӕрц у, дӕлӕ Мӕскуыйы сахартӕ хӕйбӕрц, уӕд алкӕй дӕр фӕфӕнды, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, молодой да амбициозный, мӕ фӕндагӕй агурын фӕнды царды, ма цӕуы, мӕ сӕ куыд бауромдзынӕ, никуыд. Паддзахад, куыд загътон, йӕ политикӕ раздӕхта уымӕ, ӕмӕ мӕнӕ целевой обучение кӕй хонынц, ома цыдӕр куыстуат дын радта бар, бар сахуыр кӕнын, дӕ ахуырӕн дын бафста, фӕлӕ хъуамӕ раздӕхай ӕмӕ сын бакусай. Зӕгъон, зӕрдиагӕй йӕм тындзынц, асайдзынӕн уӕ. Ох, йӕ фӕстӕ хъӕумӕ ацу мӕ йон кус. Ё цы ныхас куы фехъусын, уӕд мӕ иннӕрдӕм ахизы. Фӕлӕ уын нӕ зӕгъын, ӕз медицинон академийы кусын дӕс азы, мӕхӕдӕг дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ дзы йӕхӕм зонындзинӕдтимӕ рацӕуы специалисттӕ нӕ, мӕ куы бамбарын, мӕнӕ та республикӕ ацӕуст, уӕд мӕ зӕрдӕ ныккӕрзы, ахӕм хорз специалист нӕхимӕ цӕуын нӕ баззайдзӕн, зӕгъгӕ. Уыдонӕн та сӕ сӕйраг ӕфсон вӕййы Ам мын уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй. Ам ахӕм Уыцы стыр мызд гӕнӕнтӕм нӕ райсдзӕн. мызд дӕр хауы. Ӕвӕццӕгӕн, Мызд. фыццаг Мызд. бынаты уый лӕууы? О, Мызд тынг тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Тынг тынг бӕрзонд. Цӕмӕн бамбарӕн дӕр сӕ ернӕ зӕгъын ӕрыгон ӕрыгон лӕппуйы йӕ царды бинонты хъуыддаг бакӕнын хъӕуы ӕмӕ йын ӕртын ӕртын мин мин нӕ фаг кӕны нӕ бинонтӕ скӕнын цот схӕссын фӕлӕ йӕ зоны дӕлӕ Мӕскуымӕ куы ацӕуа ӕмӕ дыууӕсӕдӕ мины куы иса уӕд ын йӕ авналӕнтӕ куыд уыдзысты уый. Мӕскуыйы цард дӕр зынаргъдӕр у. Мӕскуыйы цард дӕр зынаргъдӕр у, фӕлӕ уӕддӕр агурынц адӕм куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг кӕдфӕндӕр царды рогдӕр къахдзӕфтӕ кӕм акӕна, уыцы фӕндаг агуры, стӕй уӕд рогдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн мызд кӕм иса, уый та сын сӕ зӕрдӕ тынгдӕр хъарм кӕны уыцы бынатмӕ, уыцырдӕм цӕуынц. Эльвира, тӕккӕ дӕумӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ Абхаз цӕмӕй ӕнкъард ма кӕна, уый тыххӕй дӕ фӕрсон. Нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд рӕсугъдӕй комитетимӕ, транспорт комитетимӕ ныхас кодтам, мӕнӕ ном загътой, зӕгъгӕ, кусджытӕ нӕм нӕ фаг кӕны, фӕлӕ нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ иу бонмӕ Йе шофырӕн ног кусӕг чи рбацӕуа, уымӕн йӕ мызд уыдзӕн дыууӕ мин сомӕй райдай ӕмӕ фӕстӕ фылдӕргӕнгӕ цӕудзӕни. Ау, уыцы ӕхца дӕр никӕй цыбӕл кӕны, ничи йӕм разӕнгард кӕны, уымӕн ӕмӕ йӕ куы анымайай мӕймӕ, уӕд бынтон афтӕ гыццыл дӕр нӕу Ирыстонӕн. Уӕддӕр афтӕ ӕвзӕр цӕуынц, кӕд ӕй зонгӕ нӕ кӕнынц мӕ йӕ хъусгӕ нӕ кӕнынц. Объявлениетӕ дӕр равардтан, интернете дӕр ниффинстан, инстаграме дӕр равардтан, дыууӕ мини зарплата, соцпакет, оплачивается отпуск, больничный. Нӕй. Цал адӕймаджы нӕ фаг кӕны афтӕ, цӕмӕй районтӕм цӕуой, цал шофыр уӕ хъӕуы? Ертӕккӕ нӕ бонӕй сӕдӕ адӕймаги кустмӕ сивӕрун. Сӕдӕ. По ма косунцӕ два-два. Дууӕ бони коси, дууӕ бони уолӕфти. Люда, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ Эльвирӕ цы дохтырты кой кӕны, ардыгӕй ацӕуынц, зӕгъгӕ, уыдон ныртӕккӕ Абхазы куыстуатмӕ фӕуыдзысты ӕмӕ уым райдайдзысты кусын шофыртӕй, уымӕн ӕмӕ уым мызд фылдӕр кӕд у. Мусолонты иу дӕр ӕвзӕр нӕу. Шофырты бынӕттӕ сыхгӕндзысты. Уӕдӕ, Абхаз, уӕвгӕ уӕм цавӕр дӕсныйӕдтӕй ӕрбацӕуынц, кӕд ӕрбацӕуынц, уӕд, кӕнӕ та уӕхимӕ цавӕр домӕнтӕ ис? Адӕймаг хъуамӕ ӕппынкъаддӕр цы зона, цӕмӕй йын бар раттат адӕмы ралас-балас кӕнынӕн? Йӕ дӕсныйадмӕ йын кӕсут, йе юрист вӕййы, йе дохтыр вӕййы, чифӕнды дӕр уӕд, хъугдуцӕг дӕр уӕд, чифӕнды дӕр. Уымӕ фӕкӕсут ӕви сӕрмагонд цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕвӕрут, чи уӕм цӕуы кусынмӕ уый размӕ? Косунмӕ нӕмӕ ка рбацӕуй, уой стажировки исӕвӕрӕн, ӕримӕ кӕсӕн куд зонуй куст, определенный сахаттӕ ӕрзелуй мгас маршруттӕбӕл дӕр. Йӕ хӕццӕ сбадӕн, правилтӕ дӕр Куыд зоны уый? О, йӕ знанитӕ ма йын бакӕсын, адӕймагӕн ну, йӕ психологи дӕр изучать кӕнгӕ уый ӕмӕ адӕм ласуй, адӕмбыл отвечать кӕнын ма любой адӕймаг ка ӕрбацӕуа, уый естественно куыстмӕ нӕ есӕн. Мы гъӕуама имӕ бакӕсӕн, ну, адӕмбыл ответственностимӕ ес ма гъӕуама куыстмӕ куы рбацӕуа, адӕймаг Ӕмӕ раздӕр цы куыст кодта, уыцы адӕймаг уый уын ахсджиаг у ӕви уӕлдай нӕу? Нӕ, уымӕ куыд нӕ кӕсӕн. Раздӕр чи куыста, йӕ дӕсныйадомӕ. О, йӕ трудовой киногӕмӕ дӕр ӕркӕсӕн. Стажимӕ цӕйбӕрцӕ раздӕр кӕмити куыста ӕмӕ уонӕмӕ гӕсгӕ уже куыстмӕ сӕвӕрӕн. Эльвира, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ иннӕ рӕттӕм чи ацӕуы, уыцы дохтыртӕ дзӕвгар сты ӕвзонг специалисттӕ нӕ. Ӕмӕ уӕд афтӕ зӕгъӕн и, махмӕ та, зӕгъӕм, дыууын дохтыр нӕ хъӕуы, ды та афтӕ зӕгъыс, уыйбӕрц нӕ бацӕуынц сӕ бынӕттӕм. Уым афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ам чи баззайы, уыцы дохтыртӕ ӕнӕмӕнгӕй куысты бынат ссардзыстӕм нӕ республикӕйы. Людӕ, ӕвӕццӕгӕн, медицинон ахуырадӕн йӕ спецификӕ гыццыл бамбарын хъӕуы. Йӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ цавӕр факультетты ис академи лечебный, нӕ? Лечебный куы фӕуа, ӕхсӕз аз куы ахуыр кӕна, уӕд уырдыгӕй ацӕуы ординатурӕмӕ. Мӕ уым райсы, куыд ӕй зӕгъон, дӕсныйад. Йӕ кардиолог уыдзӕн, йӕ терапевт уыдзӕнис, йӕ лор уыдзӕнис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр ма ӕркӕсын хъӕуы, сӕ ома фылдӕр цавӕр дӕсныйад ӕвзарынц. Йӕ мӕнӕ фылдӕр адӕмы фӕфӕнды косметологтӕ куы суаиккой. Ӕмӕ лечебниктӕй косметолог, косметологимӕ фылдӕр куы ацуа, уӕд дзы терапиямӕ къаддӕр баззайдзӕн. Уымӕн ӕмӕ косметологи цы мызд райсдзӕни, уый терапевтӕй никуы райсдзӕн. Йӕхӕм гыццыл фӕзилӕн дӕр ма цы нӕ. Ӕмӕ нӕм цыдӕр куыд ӕй зӕгъон, цыдӕр дӕснытӕ фылдӕр сты, ома косметологтӕ фылдӕр сты терапевтимӕ баргӕ. Ма уый дӕр уыцы уыцы хабар дӕр хъуамӕ мах иуварс ма кӕнӕм, фӕлӕ йӕм кӕсӕм. Академи тынг стыр куыст кӕны, цӕй тыххӕй сын ӕрбахонӕм сӕм йӕ куысты мӕнӕ бӕзджын къахдзӕфтӕ чи акодта ӕмӕ стыр бӕрзӕндтӕм чи схызти, нӕ? Мӕнӕ хорз кардиохирургтӕ, ома сын радзура. Мӕнӕ вӕййы адӕймаг дӕсны ӕмӕ йӕ цӕстытӕ ферттивынц йӕ куысты тыххӕй куы фӕдзуры, уӕд цал абон цал адӕймагӕн баххуыс кодта, йӕ куысты мидӕг цал адӕймаджы фервӕзын кодта низӕй, нӕ? Цӕй тыххӕй ӕрыгон фӕсивӕд мӕнӕ ӕхсӕзӕм курсмӕ чи бацыди, уыдон ӕмбарой, косметолог чызг срӕсугъд кодта ӕмӕ хца райста ӕмӕ йӕ куыст фӕци, уый иу хабар у, фӕлӕ мӕнӕ зӕрдӕнизӕй чи хъӕрзы, уыцы гыццыл сывӕллонӕн баххуыс кодта ӕмӕ йӕ низӕй фӕхицӕн кодта ӕмӕ уыцы сывӕллон бахудти ӕмӕ йӕ дыууӕ къахыл атахти, ницуал дзы рисы, ахӕм куыст дӕр ма семӕ кӕнӕм. Уӕд фӕивы сӕ зондахаст? Зонд фӕивы. Фӕивы, тынг бирӕтӕм фӕивы. Ернӕм фӕззӕджы уыди уазӕгуаты андролог, нӕхи ирон лӕппу, фӕлӕ кусы Мӕскуыйы. Мӕ куысыдимӕ сын куы равдыста йӕ практикӕйы цавӕр цаутыл сымбӕлыди мӕ цалын баххуыс кодта, ӕмӕ куы загъта, афӕдзы дӕргъы скӕны 500 операцийӕ уӕлӕмӕ, уӕд мӕхӕдӕг ӕм кӕсгӕйӕ баззадтӕн. Ӕмӕ уый цы диссаджы нывтӕ ӕвдыста, нӕ? Ӕмӕ афтӕ бадтысты ӕмӕ йӕм кастысты ӕмӕ загътон, ехе, абон ӕвӕццӕгӕн сӕ искӕй зӕрдӕ сывзӕрдзӕни уарзт Йосы дӕсныйадмӕ, андролог суӕвынмӕ, нӕ? Стӕй уӕд кардиохирург. Вӕййы дзы йӕ фыццаг курсӕй ӕхсӕзӕм курсмӕ йӕ бӕллиц йӕ къухы чи фӕхӕссы, кардиохирург уыдзынӕн. Бирӕтӕ фӕзонынц мӕнӕ лечебный факультет фӕуыдзӕнис ӕмӕ косметологимӕ ацӕудзӕн. Ёй Фӕлӕ вӕййы ӕхсӕзӕм курсӕй сӕрзонд фӕивы ӕмӕ йӕ бамбары, ама мӕнӕ фӕлтау гастроэнтерологӕй бакусон, мӕнӕ республикӕйы эндокринологтӕ кӕд нӕ фаг кӕн, уӕд эндокринолог суон, махӕн нӕ регион уыцы низӕй тынг бирӕ адӕм хъӕрзы ӕмӕ ӕххуыс кӕндзынӕн, ӕмӕ мын куысты бынат кӕдфӕнды дӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ. Йе рдзы йӕхӕм, куыд уын ӕй зӕгъон, йӕхӕм фӕзилӕнтӕ дзы махӕн нӕ куысты. Ӕз ӕй хонын спецификӕ. Кӕд кадрты кусӕджы боныл дзурӕм абон, уӕд ма мӕ хӕрзцыбырӕй фӕнды бафӕрсын, дӕ дзуапп дӕр цыбыр куыд уа, афтӕ, Эльвира. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цал процентӕн студенттӕй цал процентӕн ссары куысты бынат уӕ центр? Ды йӕ сӕргъы кӕмӕ лӕууыс, уымӕн? Люда, иу ердын афтӕ иу дзуапп радтон, уый тынг зын у. Махӕн нӕ ахуырдзаутӕ ординатурӕ чи вӕййы, уыдон 2 азы дӕргъы ординатурӕ ахуыргӕнгӕйӕ 80% сахуыр фервитынц рынчындӕтты. Ме мӕнӕй хуыздӕр фӕзонынц, кӕм цавӕр бынат и, уый. Ома, йӕ рӕм ис мӕнӕ ваканси терапевтӕн, йӕ онкологӕн, ӕмӕ уже сӕхӕдӕг дӕр бынӕттӕ бацахсынц. Фӕлӕ дзы баззайы, йӕхи бон куыст кӕмӕн ссарын нӕу, стӕй уӕд ӕз никӕд сразы уыдзынӕн. Мӕн афтӕ хъӕрӕй куы фӕзӕгъынц, Ирыстоны куысты бынӕттӕ нӕй. Ӕз уыимӕ разы нӕ дӕн. Мӕнӕ сӕрмагондӕй дохтыртӕм ӕркӕсгӕйӕ, тынг арӕх нӕм дзурынц рынчындӕтты сӕйраг дохтыртӕ ӕмӕ агурынц специалисттӕ. Мӕ уӕд фӕзонӕм, ис нӕм базӕтӕ, ома кӕм зонӕм, ам ис мӕнӕ Иванов Иван Иванович у онколог ӕмӕ агуры куысты бынат. Ӕмӕ йӕ куы нӕм ӕрбадзура йе кадрты кусӕг, йе сӕйраг дохтыр, уӕд ын фӕзӕгъӕм, а ис нӕм чи агуры, ахӕм куысты бынат ӕмӕ уымӕй тӕккӕ фервитӕм, зӕгъгӕ. Иу афӕдз уыдзӕнимӕ, ӕвӕццӕгӕн, 100%, иннӕ афӕдз 10%, алыхуызӕттӕ нӕм вӕййы, иу ныхас иунӕмӕ бон зӕгъын нӕу. Алы аз дӕр ӕндӕрхуызон вӕййы. Стыр бузныг. Абон ӕз, ӕвӕццӕгӕн, режиссерты хъуыдытӕ ӕргом кӕндзынӕн ӕмӕ та хыл кӕнынц, рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ. Кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй бузныг. Кӕд бӕрӕгбон уыд, уӕ хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Спасибо. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ йӕм бакӕсын хъӕуы. Юра, иу хъусынгӕнинагыл ӕрхӕцыди мӕ цӕст ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр фехъусын кӕнон. Мадӕлон ӕвзӕгты федералон центры кусджытӕ мыхуыры рауагътой ахуырадон программӕ ОБЖ Кочевье цӕугӕцард чи кӕны, уыцы сывӕллӕттӕн. Диссагон ма фӕкӕсӕд, дард скӕсӕн ӕмӕ Сыбыры адӕмыхӕттытӕй ӕнӕкӕрон тайгайы чи цӕры, уыцы адӕмты сывӕллӕттӕн сӕрмагонд цӕугӕ скъолатӕ гом кӕнын райдыдтой ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм ӕртынӕм азты. Ныртӕккӕ цӕугӕцардгӕнджыты сывӕллӕттӕм сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕцӕуынц ахуыргӕнджытӕ, фылдӕр рӕтты скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц интернатты. Цы программӕйы кой кӕнӕм ОБЖ Кочевье, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ та сывӕллӕтты сӕ мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕнынц царды ӕмӕ ӕдасдзинады бындуртыл. Ӕхсызгон у, ӕмӕ институты ахуыргӕндтӕ чысыл адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕныныл ахӕм хуызы кӕй кусынц, уый. Фӕлӕ хатт ӕвзаджы рӕзт аразгӕ вӕййы ӕрмӕст ахуыргӕнӕндӕттӕй нӕ, фӕлӕ нӕхицӕй дӕр. Иттӕг раст, Юра. Ӕхсызгон, ӕхсызгонӕн ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ республикӕйы дӕр цыма сындӕггай адӕм сӕхӕдӕг архайын райдыдтой, афтӕ нӕм кӕсы. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн горӕты мадӕлон ӕвзагыл алыхуызон фыстытӕ, хъусынгӕнинӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр фенын кӕй ис, уый. Кӕм дуканийы ном фендзынӕ иронау фыстӕй, кӕм дӕ къофи ацымынмӕ хонынц мадӕлон ӕвзагыл, иуӕй-иу хӕрӕндӕтты та ма меню дӕр ирон ӕвзагмӕ раивтой ӕмӕ йӕ фыссын райдыдтой афтӕ. Юра, ӕвзӕгты кой кӕм скодтам, уым ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Абон ӕппӕт словайнаг бӕстӕты дӕр бӕрӕг кӕнынц словайнаг фыссынады ӕмӕ культурӕйы бон. Кад фӕкӕнынц словайнаг габитӕй бындурӕвӕрджытӕ Кирилл ӕмӕ Мефодийӕн. Йӕ мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион чи у, уый дзуарыхъӕуккаг фондзаздзыд Мӕхъиты Самира. Сывӕллӕттӕ царды цин ӕмӕ йӕ мидис фӕзӕгъынц, ӕмӕ дзы мӕнгӕй ницы ис. Ныртӕккӕ уын цы бинонты равдисдзыстӕм сӕ гыццыл чызгимӕ, уыдон бӕгуыдӕр фӕзминаг сты. Бирӕтӕ федтаиккой социалон хызты сывӕллон йӕ мадӕн дисгӕнгӕ куыд дзуры, мамӕ иууылдӕр иронау цӕуылнӕ дзурынц, зӕгъгӕ, уыцы гыццыл Самирӕйы. Не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕйӕн ахӕм таварӕй ссардта йӕ ӕмӕ йӕ хынцфарст ӕркодта иронау дзурынӕй ӕмӕ ма ӕндӕр хабӕрттӕй дӕр. Уӕвгӕ бакӕсӕм ма Самирӕмӕ, сымахӕн дӕр уарзон рубрикӕ сси мӕ табуафси. Ма. Иуылдӕр иронау цӕуылнӕ дзурынц? Горӕты цӕрынц дзитоккитӕ, уыдон дзурынц, иннӕтӕ горӕты чи цӕрынц, уыдон та нӕ дзурынц. Иуылдӕр цӕуылнӕ дзурынц иронау? Ирӕттӕ куы сты. Цӕвиттон, хъӕуккаг сывӕллӕттӕ дӕр фиппайын райдыдтой, ирон ӕвзагӕн йӕ хабар сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕу, уый. Кӕд ма нӕхи уымӕй сайдтам ӕмӕ ӕрмӕст сахайрӕгтӕ нӕ дзурынц, уӕд ныр нӕ цӕстӕй ракастыстӕм. Хохаг уа, быдираг, не ппӕт дӕр нӕ цотмӕ дзурӕм уырыссагау. Дзуарыхъӕу рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕмбу нӕ кӕнынц, фӕлӕ се вджид цы рӕзгӕ фӕлтӕр ис, уыдонӕн ӕвӕлмӕцгӕ ӕмдыхӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзын кӕнынц. Чи зоны сын Мӕхъиты Самирӕ дӕр уыцы архайды ахадгӕ цӕвиттон у. Нӕртон ӕвзаг дӕуӕй дӕм буц ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, Хӕссыс мын фарн ныфсдӕтгӕйӕ, Ирон ӕвзаг нӕ царды хос, Нӕ цӕугӕ Терк, нӕ лӕугӕ хох. Эр мын афтӕ нӕ хӕдзары куы вӕййӕм, уӕд бинонты хсӕн уӕддӕр хистӕртӕ фӕныхас кӕнынц, ома мӕнӕ диссаг адӕм иронау нал дзурынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сывӕллон та куыд у, хъусы сӕ ӕмӕ сӕ бахъуыды кӕны. Мӕ афтӕмӕй иумӕ йӕхӕдӕг дӕр афарста, мамӕ, уый та иронау цӕуылнӕ дзуры, уый та цӕуылнӕ дзуры. Самирӕй иронау дзургӕ куы фехъусынц, уӕд цыма кӕмдӕр Магаданы кӕнӕ Мадриды ис, уыйау ыл йӕ алыварс адӕм дис кӕнын райдайынц. Цас тӕмӕссаг у, уый йӕ бинонтӕ не мбарынц. Иу горӕты дӕр куы уыди сыгъдӕг иронау дзырдта, цал хатт йӕ базар дӕр нӕ, иуылдӕр иу дис кодтой, ай цавӕр ирон чызг у, сыгъдӕг иронау куыд дзуры, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, адӕм иронау кӕй нал дзурынц, уый. Илонӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ Самирӕ уыцы ӕмбаргӕдзинад гуырдзӕй рахаста. Нӕ йӕ ныййарджытӕн, нӕ йӕ хистӕртӕн зӕрдӕхсайгӕ никуы уыд. Гыццыл ӕрмӕ дӕр ӕмбаргӕ у. Ӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ хӕдзары уыцы куыст мӕ бон акӕнын нӕу, сывӕллонмӕ нӕ уадзы. Афтӕмӕй фӕуагътон, хъазӕнтӕ-иу ныккалдтон, мӕ иунӕгӕй бадти мӕ-иу хъазыдис йӕхицӕн. Никуы мӕ батыхсын кодта. Афтӕ гыццыл ӕрмӕ дӕр сабыр у. Чызг хӕлар, рӕдау ӕмӕ уарзӕгой бинонты хсӕн хъомыл кӕны. Тызмӕгдзинад се хсӕн кӕй нӕй, уый бӕрӕг у. Сӕ кӕстӕр йе взагыл афтӕ ӕнувыд кӕй у, уый дӕр уыдоны хӕрзиуӕг у. Узӕлгӕйӕ ӕнӕлаз чызджы алцӕуыл дӕр ахуыр кӕнынц. Уый нын Самирӕ йӕхӕдӕг аивӕй загъта. Пъолтӕ фӕсӕрфын. Пъолтӕ ныссӕрфыс? Пылесос фӕкӕнын. Пылесос дӕр? Плинтустӕ ныссӕрфын. Плинтустӕ! Тӕбӕгътӕ ӕхсыс? Чъиритӕ нӕ кӕныс? Кӕн. Афтӕ уӕм кӕсы, ӕмӕ сӕрӕнмӕ хъион ӕрмӕст хӕдзары ӕфсины куыстытӕм рӕвдз у. Ӕмдзӕвгӕтӕ куыд кӕсы, уый фехъуыстат. Уӕдӕ математикӕйы нымӕцтӕ дӕр фондзаздзыд бӕдӕйнаг иттӕг раст кӕрӕдзимӕ ӕфтауы. Илонӕ йӕ дзыхарӕхст ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд чызгимӕ видеотӕ дӕр иста. Ӕрмӕджытӕ куы бабирӕ сты, уӕд сӕ йӕ зӕрды уыд интернеты равӕрын. Фӕлӕ цӕмӕндӕр йӕ ныфс нӕ хаста. Мӕхъиты сыхаг ӕмӕ Самирӕйы ахуыргӕнӕг уыцы хъуыддагмӕ сӕрӕндӕр разындысты. Мӕнӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй куы дзырдта, уыцы ист мын мӕ сыхӕгты чызг федта, ӕмӕ, дам, мама мӕ ӕрбаппар, мӕ, дам, ӕз цы хъӕуы, дам, ын скӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ баппӕрстон ӕмӕ мӕм уыцы рӕстӕг та мам сӕ кафджыты ахуыргӕнӕг ныффыста Гуырцъыты Арсен ӕмӕ ӕрбаппар, дам, мама ма цы ист. Мӕ йӕм ӕй баппӕрстон. Нӕ зон, цина куыста уыцы видеойӕн, фӕлӕ ме цасдӕр фӕстӕ райдыдтой фыссын. Абон Самирӕйы канд йӕ хъӕуы нӕ зонынц. Ирыстоны социалон хызтӕй пайдагӕнджытӕ дӕр ӕм фӕкӕсынц. Йӕ видеоӕрмӕджытӕ йын афтӕ бауарзтой, ӕмӕ ма йын йӕ уындмӕ дӕр бӕллын райдыдтой. Горӕты базары уыдыстӕм, мӕ дуканимӕ куы бацыдыстӕм, уӕд уӕйгӕнӕг нӕ фӕстӕ бауади мӕ Самирӕмӕ кӕсы. Давай, дам, уыцы чызг нӕу. Ой, зӕгъын у. Мӕ загъта мӕ чызг, ӕз дзӕгъӕл нӕ куывтон ацы бӕрӕгбӕтты, куадзӕны фӕстӕ уыди. Тынг, дам, мӕ дӕ фенын фӕндыди, мӕ цардӕмбал дӕр, дам, загъта, ссар мын уыцы чызгы, хъуамӕ йӕм бацӕуӕм ӕмӕ йӕ фенӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, цы хорз у, дӕхӕдӕг мӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ, дам, равзар, мӕн ын дыууӕ парӕйы дзабыртӕ балӕвар кодта. Ӕмӕ йын стыр бузныг. Самирӕйы зӕрдӕскъӕфт бафысджытӕ йыл цинтӕ фӕкӕнынц, фӕфыссынц ын бирӕ ӕхсызгон ныхӕстӕ. Се хсӕн ахӕмтӕ дӕр разыны, ӕмӕ Дзуары хъӕумӕ ирон чызгӕн арфӕтимӕ лӕвӕрттӕ чи сӕмбӕлын кӕны. Афтӕмӕй йын чи йын кукла балӕвар кодта, чи йын сертификат скодта ӕмӕ, зӕгъгӕ, бацӕут мӕ уӕхи цы фӕнды, уый равзарут. Нӕ мадӕлон ӕвзагӕй куы фӕиппӕрд уӕм, уӕд хус тихалӕгӕй баззайдзыстӕм. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕд нӕм Самирӕйы хуызӕн фӕлтӕр хъомыл кӕны, уӕд нын ӕвзаг дуджы ӕмбугъылайӕ кӕд бахъахъхъӕниккой. Мӕхъиты Самирӕ та йӕ ныййарджыты фӕндиаг байрӕзӕд. Мах та йын ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм йӕ ног видеоцаутӕм ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕм. Хуыбылты Жанна, Мелыккаты Алинӕ, Кокойты Элита, Токмайты Марат, сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Абон Дзӕуджыхъӕуы уыди кадетты бал. Дыууӕсӕдӕ ахуырдзауӕй фылдӕр кафыдысты сӕрибардзинады фӕзы. 15 ахуыргӕнӕндоны скъоладзаутӕ се уӕнгтӕ айтыгътой республикӕйы сӕйраг тъӕпӕныл. Ацы мадзал сарӕзтой нӕ бӕстӕйы кӕстӕртӕм историон ӕмӕ культурон бынтӕн аргъ кӕныны ӕнкъарӕнтӕ райтынг кӕнынӕн. Уӕдӕ райсом та скъолаты азӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ацы аз иуӕндӕсӕм кълас каст фӕуыдзысты 3293 ирыстойнаг сывӕллоны, фарӕстӕм кълас та 800 нӕуӕдзӕй. Фӕсивӕды уал раттын хъӕудзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Уый фӕстӕ акӕндзысты сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ царды стыр фӕндагыл. Уыдонӕй цалдӕрӕй йӕ рӕстӕгыл сӕмбӕлдысты нӕ студимӕ ӕмӕ сын ӕгас цӕуай зӕгъӕм. Уыдон та сты Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы иуӕндӕсӕм къласонтӕ Гуыриаты Георгимӕ Зукъаты Лана. Уыдон ӕрбацыдысты сӕ ахуыргӕнӕг Кучиты Ингӕимӕ. Инга ӕмӕ Лана Георгимӕ уӕ изӕр хорз. Люда, уый ма нӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Инга у конкурс мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы уӕлахиздзау дӕр ма. Уый дӕр дзы йӕ дыууӕ цыппӕрӕм азы уыцы ном райста, фӕлӕ тӕккӕ фӕсивӕды сгуыхтдзинӕдтӕ нымайын куы райдайӕм, уӕд уыдон дӕр гыццыл не сты, фӕлӕ уал зӕгъут, мӕ бон кадетон балы уыдыстут сымах? Кадетты балы? Нӕ, мах нӕ дзы уыдыстӕм, фӕлӕ нӕхи цӕттӕ кодтам фӕстаг фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ. Уый райсоммӕ? О. Ӕвӕццӕгӕн, Людӕ, симдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уырдӕм ацыдаиккой. Ма дзы уыдзӕни симд, акафдзысты райсом? Сог, сог, федтат, уый дын фӕсивӕд. Кӕй федтат? Бузныг уын. Уӕддӕр мӕ фӕнды уал райдайын мӕ ныхас ахуыргӕнӕгӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ныртӕккӕ бирӕ ныхас цӕуы ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон у, зын у, мӕ йын хъӕуы ныфс, зӕгъгӕ, цӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй кусай, уый тыххӕй. Дӕумӕ куыд кӕсы, Инга, ныфс ӕви ма дзы ӕндӕр цавӕрдӕр миниуджытӕ дӕр сты ахсджиаг? Скъолайы кусынӕн канд ныфс нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы хъӕуы дӕсныйад уарзын ӕмӕ сывӕллӕтты уарзын. Зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амонын, сӕ зӕрдӕмӕ сын фӕндаг ссарын. Сӕйрагдӕр Ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнӕг уӕвгӕ скъолаимӕ сывӕллӕтты чи нӕ уарзы, рагацауӕй хъуамӕ хицӕн ма скӕрдай уыцы хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ скъоламӕ кусынмӕ чи бацӕуы, уый йӕ йӕхицӕн фӕзоны, кӕй цӕй фӕдыл цӕуы скъоламӕ, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр сты Инга, уӕддӕр нырыккон скъоламӕ бакъахдзӕф кӕнынӕн ныфс хъӕуы. Уыцы ныфсӕй хайджын сты ныры фӕсивӕд. Йӕхи ахуыргӕнӕгимӕ, ахуыргӕнӕджы дӕсныйадимӕ чи бӕтты, уый, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ сты, уымӕн ӕмӕ махмӕ цӕуы тынг курдиатджын фӕсивӕд ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Стӕй сӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц. Скъоладыл куы фӕдзурӕм, уӕд алчи йӕхи скъола тынг фӕуарзы, нӕ? Фӕсивӕд зӕгъут ма, Георгий Малана, уе скъола цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕтӕй уӕлдай уарзтӕй кӕнӕм уый тыххӕй, зӕгъгӕ, уӕд уый цы уаид цымӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мах скъола иннӕтӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны, фӕлӕ алы ахуырдзау дӕр йӕхи скъолайӕ раппӕлдзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Уӕд мах дӕр куы нӕ раппӕлӕм нӕхи скъолайӕ. Имӕ раппӕл. Иннӕ скъолаты нӕ зонын куыд, фӕлӕ махмӕ ахуыргӕнджытӕ махмӕ сывӕллӕттӕм тынг кӕсынц, куыд ахуыр кӕнӕм, нӕ скъолайы уӕлдай ма цытӕ цы митӕ фӕкӕнӕм, уыдонмӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц ӕнӕмӕнгӕй. Цы митӕ ома фыдуагтӕ кӕй ракӕнут, уый кой кӕныс, нӕ? Афтид фыдуаг нӕ, фӕлӕ хорздзинӕдтӕ дӕр цы кӕнӕм, уыдон. Фӕлӕ митӕ уый дӕр хорз у, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ ахуырмӕ та куыд здӕхтыстут? Ахуыры бӕрӕггӕнӕнтӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ схӕццӕ стут ӕмӕ цавӕртӕ сты? Иуӕндӕсӕм къласы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ. 11 азы скъола чи фӕахуыр кодта, уымӕн ӕвзӕр Сгуыхтдзинӕдтӕ. Бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ хъуамӕ уа. Хъуамӕ, хъуамӕ, мӕ дӕр сымах фӕрсын. Мамӕ дӕр дунейы, раззӕгъгӕ, цал сты, уый зонгӕ дӕр нал кӕнын. Кӕсыс, 11 азмӕ цӕй бон банымайын нал. Фӕстаг дзы цы уыди, уыдонӕй мӕ бон зӕгъын у, Министерство образования мын радтой грамотӕ. Мӕ кусындзинӕдты мӕнӕ цытӕ бакуыстон, нӕ республикӕйӕн цытӕ рхастон, уыдонӕн ӕдӕппӕтӕй баиу сӕ кодтой ӕмӕ мын уыдонӕн иу грамотӕ радтой стыр. Георгий, нӕ республикӕйӕн цымӕ цытӕ рхаста? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдыстӕм ВДНХ-йы фестивалы. Уыди кӕдӕй раст зӕгъон, не февралы ӕмӕ бавдыстам нӕ республикӕйы культурӕ, нӕ ахуыргӕнӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ӕз дӕр дзы бирӕ стыр бынат бацахстон. Лана, Георгий хӕрзтӕ хаст фӕци ма дзы дӕумӕ дӕр аззади, ды та цы рхастай? Ӕз дӕр алы хатт зӕрдиагӕй алы олимпиадӕтӕ фыстон. Алыхуызон бынӕттӕ-иу бацахстон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кафын дӕр зонын ӕмӕ-иу иуӕй-иу хатт дӕр кафгӕ дӕр акодтон. Симд, ӕвӕццӕгӕн, Хуыбаты бабӕллыди. Симд дӕр Лана йӕхӕдӕг сӕвӕрдта. Лана артары кафы. Активист дӕр ма Ӕмӕ о, мӕ иуӕндӕсӕм къласы рауагъдонтӕ ӕртӕккӕ йӕ амындмӕ гӕсгӕ архайынц симд кафыныл. Мӕркафдзысты. Мӕ сын ӕнтысы у. Ныр Лана куы ацуа скъолайы, уӕд ма чи вӕрдзӕни симд скъолайы? Уый тынг зын фарст. Усаг, усаг. Тынг Лана дӕр ӕмӕ Геор дӕр куы ацӕуой, уӕд мах хъомыл кӕнын хъӕудзӕнис ног Ланатӕ ӕмӕ ног Геортӕн дӕр гӕнӕн дзы нӕй. Уымӕн ӕмӕ сты тынг фӕзминаг кӕстӕртӕ. Куыд царды мидӕг, афтӕ скъолайы царды мидӕг дӕр, ахуыры дӕр сты фыццӕгтимӕ, сты уӕлахиздзаутӕ, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Нӕ алы ӕрмадзы дӕр, нӕ алы конкурсы дӕр вӕййынц мӕ фарсмӕ. Раджы мӕхӕдӕг мӕнӕ иу разагъта уыдтӕн конкурсы архайӕг ӕмӕ канд ахуыргӕнджытӕ нӕ, канд нӕ скъолайы директор нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕ дӕр архайдтой баххуыс кӕныныл ӕмӕ уый тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Фӕзминаг кӕстӕртӕ сты уӕдӕ, нӕ? Тынг фӕзминаг кӕстӕртӕ. Фӕсивӕд зӕгъут ма, цалдӕр боны ма баззади фӕстӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ, фӕлӕ скъола уӕ зӕрдыл цӕмӕй лӕудзӕни? Уарзондӕр бынӕттӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, кӕцыдӕр ахуыргӕнӕджы хъӕлӕс тынгдӕр уӕ зӕрдыл бадардзыстут ӕмӕ та йӕ рымысдзыстут, уыдон цымӕ цӕудзысты ӕмӕ читӕ уыдзысты? Ӕрмӕст Кучиты Инга цыма ам нӕй ныртӕккӕ ахӕм дзуапп раттут. Ер ахуыргӕнӕджы хъӕлӕс. Фӕццӕгӕн, ахӕм скъоладзаутӕ нӕй, кӕцы зӕгъдзысты, иу ахуыргӕнӕджы кой чи ракӕна, ахӕмтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ну, бирӕты кой ракӕндзысты, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕр кълӕсты цы ахуыргӕнӕг уыди, уый бирӕтӕ ӕрхъуыды кӕныс, уымӕн ӕмӕ уый нӕ базонгӕ кодта скъолайы хабӕрттимӕ, бакодта нӕ цы, куыд ӕй схонон, фыццаг къахдзӕфтӕ нӕ уыимӕ акодтам, ацы дунемӕ, скъолайы дунемӕ нӕ уый ӕрбакодта. Ӕз та скъолайы тыххӕй зӕгъон. Мах нӕ не скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд алы бынат дӕр нын дзы уыдис уарзон. Фӕлӕ алкӕмӕй уарзондӕр, ӕвӕццӕгӕн, схондзынӕн хӕрӕндон. Тынг рӕсугъд арӕзт нын у ӕмӕ дзы адджынӕй бахӕрӕм, нӕ уӕгъд рӕстӕг дӕр уым фервитӕм. Мӕ дыл бӕрӕг нӕ дары хӕрӕндон арӕзт уый. Бузныг. Но уый та иу уроктӕй куы алыгъдыстут, уӕд-иу кӕдӕм алыгъдыстут? Уыцы бынат та цы уыди? Хӕрӕндон дӕр дзы уыдис. Фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ иу дӕр уырдӕм нӕ цӕуы хӕрӕндонмӕ, уымӕй-иу не ссардтой. Уырдӕм Мӕ-иу алыгъдыстӕм. Уырдыгӕй дӕр та? Нӕ, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ бамбӕрстой. Уӕ кълӕсты цалгай ахуырдзаутӕй сымахӕн йӕ риуӕндӕсӕм кълӕсты? Дыууын фондз. Георгий, сымах та цал стут? Мах дӕр дыууын ӕхсӕзӕй стӕм. Федта йӕ Дзӕуджыхъӕуӕн горӕтӕн йӕ хъуыддаг хуыздӕр у. Ныртӕккӕ мах цы ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм, уым та иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыр кӕны фӕйнӕ иу адӕймаджы. Бакӕсӕм сӕм, кӕцӕй сты, куыд сты, куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, мӕ дарддӕр нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ирыстоны скъолатӕ аззӕудзысты фӕстаг дзӕнгӕрӕджытӕ. Иуӕндӕсӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕстӕ каст чи фӕуыдзӕн, уыдоны раттын хъӕудзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ацы аз скъола каст фӕуыдзӕн 3 иуӕндӕсӕм къласонӕй фылдӕр. Бӕтӕхъойы хъӕу ӕмӕ Фарны хъӕуы иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕнынц фӕйнӕ иу ахуырдзауы. Ӕнкъард мын нӕ вӕййы, иннӕ кълӕстӕй мӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ и, мӕ уыдонимӕ вӕййын переменӕты. Кӕд сӕм фыццаг зын касти иугӕйттӕй ахуыр кӕнын, уӕд ныр фӕцахуыр сты. Хорз дӕр ма сӕм райдыдта кӕсын. Ахуыргӕнджытӕ семӕ индивидуалон хуызы кусынц, цӕттӕ сӕ кӕнынц фӕлварӕнтӕм. Ӕмӕ сӕ репетитортӕм цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Ахуыргӕнджытӕ мемӕ бирӕ рӕстӕг вӕййынц, бирӕ зонындзинӕдтӕ мын дӕттынц ӕмӕ сын стыр бузныг уый тыххӕй. Аминӕйы фӕнды дарддӕр Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. У него читать учительницу, наверное, Ли. Фарныхъӕуккаг Дзадзаты Чермен хӕрзгыццылӕй нырмӕ фосы куыст кӕнын уарзы. Цалдӕр хатты сӕ фос куы фӕрынчын сты, уӕд сӕ лӕппу аирвӕзын кодта. Думӕ суӕвын хъомты дохтыр, уымӕн ӕмӕ фос тынг уарзы ӕмӕ сӕм хӕдзары дӕр аурайсӕм, ауӕйзӕр фӕзилын. Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы ахуыргӕнӕг Дойаты Римӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм иу рауагъдон ныр фӕд-фӕдыл ӕртыккаг аз ис. Уый размӕ-иу уыдысты зынгӕ фылдӕр. Фӕлӕ иу ахуырдзауимӕ дӕр кусынц ӕнӕцухӕй, программӕ куыд домы, афтӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй райса хорз дӕсныйад ӕмӕ царды йӕхи ссара. Иу сывӕллоны иуӕндӕсӕм къласы, уый диссаг нӕу. Уымӕй рауайдзӕн суинаг, хорз суинаг сывӕллон у, хӕрзхъӕд сывӕллон у. Гъер уже абон дӕр мӕм уыди урок, уырыссаг ӕвзаджы урок иуӕндӕсӕм къласы. Ӕмӕ зӕгъын, цӕй кӕцы заданиимӕ акусӕм. Ӕмӕ загъта, нывӕцӕн зонын, фыццагӕй дыууын ӕхсӕзӕммӕ зонын сӕ, уӕддӕр зӕгъын, уӕд та зӕгъын, кӕй цы уарзыс, кӕцы дзы йӕд хӕслӕвӕрд. Мӕм навджы се ппӕт дӕр уарзын. Ӕз цӕттӕ дӕн ЕГЭ-мӕ. Мӕ мам уырыссаг афтӕ пойду как на праздник, зӕгъгӕ мӕм нӕ фыд рафӕзмыдта. Фӕлӕ абон ракӕндзӕн Ханафи ӕмӕ Омарбийы кой. Уыдон цардысты Чиколайы, сӕ мад ӕмӕ уыди Зафи, сӕ фыды ном та Хадзымет. Уыдонӕн ма уыди цыппар чызджы. Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы фарӕстӕм къласы дӕр ӕрмӕст ӕртӕ ахуырдзауы ис. Кӕрӕдзиуыл тынг ӕнувыд сты. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ. Дыккӕгӕм къласы мӕ дӕн, мӕ мӕнӕ мӕ бинонты хуызӕн систы. Хӕдзармӕ куы ацӕуын, уӕддӕр уже райдайын кӕн тагъддӕр ма скъоламӕ, тагъддӕр ма скъоламӕ. Адӕймаг ахуыр кӕнын куы уарза ӕмӕ зонындзинӕдтӕ райсыны пайда куы уына, уӕд ӕй ницы бауромдзӕн. Суанг ма къласы иунӕгӕй кӕй фӕбады, уым дӕр хорз миниуджытӕ ссары. Алы урокмӕ дӕр дӕхи куы цӕттӕ кӕнай, уӕд, зӕгъынц, фӕлварӕнтӕм дӕр хуыздӕр цӕттӕ уыдзынӕ. Сорӕт Ангелина, Бӕззаты Хъазыбег, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй йӕ рӕстӕгылӕн. Зынаргъ былтӕ цалынмӕ ацы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ Инга ӕрымысыди йӕхи ахуыргӕнӕджы дӕр ӕмӕ загъта, нӕмӕнгӕй мӕ фӕнды йӕ кой скӕнын. Табуафсе цы бар дын дӕттӕм? Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад мын чи бауарзын кодта, мадӕлон ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзаг мын чи бауарзын кодта, уыцы ахуыргӕнӕгмӕ сӕрӕй йын ныллӕг кувын. Гайттаты Рита Мухарбеджы чызг. Мӕн йӕ алы урок дӕр уыди тынг цымыдисаг, тынг нывӕфтыд. Мӕнӕ ертӕккӕ ахуыргӕнджытӕн цы мадзалтӕй, уыдонӕй йӕм ницы уыди. Фӕлӕ ӕрмӕг амонгӕйӕ, цардӕй-иу ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕрхаста, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ арф ныххызти, ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыди ахуыргӕнӕг суӕвын. Ӕмӕ скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ фӕнд сыххӕст кодтон. Цы диссаг йе рцарды ахӕм адӕм вӕййы, мӕнӕ рухс чи фӕкӕны, фӕндаг ахӕмтӕ фӕсивӕд нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй сымах царды дӕр ахӕмтӕ сымбӕла. Фӕлӕ уӕ цавӕр ныхӕстӕ фӕндид зӕгъын, уӕ фӕстӕмӕ скъолайы ахуыргӕнгӕй чи баззайдзӕни, уе мгӕрттӕн гӕнӕн имӕ вообще? Ахуырдзаутӕн мӕ бон у зӕгъын, коммӕгӕс куыд уой, ахуыргӕнджытӕн кад куыд кӕной, хистӕртӕн кад куыд кӕной ӕмӕ цы фӕндтӕ сын и, уыдон сӕ къухы куыд бафтыдтой. Георгий? Эр, Ланӕйы ныхӕстӕн ныхӕстӕ ма бафтаудзынӕн, цӕмӕй мацӕмӕй тӕрсой. Ӕмӕ мӕхицӕн цы раиртӕст ракодтой, се ппӕтӕй вазыгджындӕр, уый, ӕвӕццӕгӕн, райсоммӕ ма суадзын, алцыдӕр кӕнын абон ӕмӕ. уӕд хорз уыдзӕн, дзӕбӕх уыдзӕн алцыдӕр. Рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды уе ртӕй дӕр бафӕрсын. Зӕгъут-ма, райсом уыдзӕни нӕ уӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон райсом кӕндзыстут. Ахӕм рӕстӕджыты ахуыргӕнджытӕ дӕр, ахуырдзаутӕ дӕр сӕхи кӕуынӕй амарынц. Чи уӕ кӕудзӕн райсом тынгдӕр? Фӕццӕгӕн не ппӕт дӕр. Орталана кӕудзӕни. О, мӕнмӕ гӕсгӕ у. Георгий. Стӕй Инга дӕр. Уымӕн мӕ ныр дӕр дӕ хъӕлӕс бынтон лӕгъз нӕ уыди, зыр-зыр дын кодта. Цӕстытӕм кӕсыс, Люда? Цӕст сӕ уарзгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ. Инга, уыдоны бынӕттӕ бацахсдзысты ногтӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ ноджы хуыздӕртӕ. Мӕнӕ ацы фӕсивӕдӕй уын ӕвзӕрдӕртӕ ма уӕнт. Иугӕр сӕ уӕхӕдӕг афтӕ ппӕлут, уӕд. Бузныг. Бузныг фӕсивӕд сымахӕн, Инга, дӕуӕн дӕр абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ фӕндтӕ ӕнцонӕй уӕ къухы бафтӕнт. Мах та Юра дарддӕр ма кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ программӕ. Люда, нӕ уазджытӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ рухс фидӕны фидиуджытӕ уыдзысты. Фӕлӕ ӕцӕг фӕстаг дзӕнгӕрӕг кӕмӕн фӕцӕйцагъта, уый тыххӕй дӕр ма ӕххӕст зӕгъӕм. Лӕмбынӕг дӕ хъусӕм. Ӕмбисонд ӕрцыди Флоридӕйы кӕсагахсджытӕй иуыл. Цӕвиттон, йӕ рӕстӕг фурды кӕсагахсгӕйӕ чи рвыста, уыцы нӕлгоймаджы хуыссӕг йӕ быны скодта. Ӕвӕццӕгӕн, йе нгуырмӕ хӕстӕг ничи цыд ӕмӕ лӕг ӕрӕнкъард. Уый хӕстӕй дӕр фынӕй хос у уӕдӕ цы. Фӕлӕ иу афон фехъал ӕнгуыр ӕбӕрӕг цыдӕр тынг куы рариуыгъта, уымӕй. Егъау кӕсаг у, уый хуыссӕг хъӕлдзӕг лӕг бамбӕрста, фӕлӕ 4 метры дӕргъӕн акула кӕй уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Сахатырдӕгӕй йӕ бон раласын нӕ уыд былмӕ. Цалынмӕ йӕм йӕ хӕлӕрттӕ хуысмӕ згъордтой, уӕдмӕ акула фӕуӕлбыл. Иумӕ йӕ фӕстӕмӕ донмӕ батылдтой. Фӕлӕ уый размӕ йемӕ сӕ къамтӕ фӕистой, куы ничи ныл баууӕнда, зӕгъгӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ цы акула ӕрцахстой, уырыссагау ӕй тигровая хонынц. Уымӕй адӕм дӕр хъуамӕ сӕхи хъахъхъӕной. Цӕры тропикон ӕмӕ субтропикон дӕтты. Махӕн дзы тас нӕ уыд, Юра, тропикон нӕ, фӕлӕ ма нӕм хур рӕстмӕ дӕр куы ракӕсид. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл хӕрзизӕр зӕгъын афон дӕр рхӕццӕ. Уӕ хъуыддӕгтӕ уӕхи фӕндиагонд. Иннӕ майрӕмбоны та эфиры уыдзӕн программӕ Комӕй коммӕ. Йӕ амонӕг нӕма баивта. Уалдзӕджы хӕрзтӕй хайджын ут нӕ ног фембӕлдмӕ.